Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paling treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paling treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe teuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, watée geutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. ومن والاه. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Neupeubeuet efek bang bacut. Bang beuet efek tentang jih. Satu. Bang beuet bacut. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang tanpa geutanyoe sadari, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeugét lé Allah, otomatis hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe malam nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, hana lé nikmat óh lheueh nyan, nyang keu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Manusia nyang paleng rugoe di akhé zameun, nyang rugoe nyang hana lé rugoe óh lheueh nyan, nyan keu manusia lheueh geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe han item jeuet keu umat Nabi Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan bahasa Arab, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul." Patéh keu Allah peue nyang geuyue dan nyang geutham, patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham, nyan keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Teududoe, tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad. Agama Islam, nyan keuh nyan nikmat Islam. Dudoe barô meusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Maka takalon di sampéng-sampéng tanyoe nyang trok malam nyoe nyang na umu, nyang hana umu hana geujak lé. Ahli nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Ha, maka geutanyoe malam nyoe ka hadir bak dayah nyoe. Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paleng treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paleng treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe teuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, watée geutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. Ka? Seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaih. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin, beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah saban sabe hana pri-pri beuneuplé taufik dan hidayah, kesehatan kepada beliau. Mudah-mudahan beuseulamat dunia dan akhirat abi geutanyoe beserta keluarga. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru, gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na lam dayah nyoe, nyang ka sudi neubantu abi geutanyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun, tulab tulabah atau talib talibah. Nyang leubeh umum bahasa jameun aneuk miet beuet. Jinoe kareuna ka na sikula lam dayah. Keuleubehan geutanyoe ureuëng dayah, sikula ka ék tapeulôb lam dayah. Man tajaga sagai, dayah bék itarék lam sikula. Ha. Uroe nyoe dayah-dayah ka na sikula nyang SMP, SMA, meunyoe di Samalanga ka na fakultas, ya, ka na kuliah. Ya, neueu hebat ureuëng dayah. Mudah-mudahan ukeue bék hanya sikula mantong lam dayah. Ukeue tausahakan kantô bupati beulang dayah. Ha, ureuëng dayah teuk tapeugah keu bupati. Nyan keuh barô jeuet taboh atô teuk. Ha, ta-eu bupati hana beudôh suboh, taseumanoe ramé-ramé. Ha, kan? Bila peureulée nyoe tanyoe ureuëng dayah teuk beujeuet keu Kapolsek, beujeuet keu Danramil, beujeuet keu teuntra-teuntra. Ha, beujeuet keu polisi, beu ureuëng dayah tameulakée bak Allah. Ya, ngak gét nanggroe geutanyoe. Juga, jadi kareuna uroe nyoe ka na sikula lam dayah, maka na bahasa baru bacut. Sebenarnya kon baru nyan, tapi ka treb kan. Tapi teutakheun santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe lagée gurée geutanyoe nyang bi kata-kata sambutan bunoe hana jak lé, nyan kon lé santriwan kheun, alumni. Ha, kamoe nyang hana jak lé nyoe alumni. Ha. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet bak dayah. Ha, nyang mantong-mantong beuet nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santrimi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para penuntut ilmu, talib talibah, santriwan dan santriwati, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, mek lé na deungoe nyoe? Aneuk miet bèk karu. Aneuk miet bèk karu nyak beuseungab siat keunoe purnoma keuh. Malam nyoe geutanyoe berada di penghujung tahun 2022. Ih, malam nyoe habéh dakwah ban tawoe eunteuk ka kalender baru nyoe. Ha, nyoe malam nyoe ci neukalon biasa di penghujung tahun lôn tuan yo lôn cit nyoe. Ha, ngeri nyoe. Biasa setiap penggantian tahun, teuta-eu musibah nyang paleng rayeuk-rayeuk geupeugah lé Allah, geutanyoe ilée di Indonesia terjadi di akhir tahun. Ha, kan? Ha, ci neukalon kan musibah rayeuk-rayeuk. Rhot kapai jameun teungoh ipo. Ha, rhot kapai, asai keu menjelang tahun baru. Lham kapai laôt tahun baru. Uroe jih pernah mupok kapai, rhot kapai di Gunong Salak. Kan Gunong Salak nyoe. Tanyoe na cit Gunong Salak jalan jak u Takengon kan? Ha, tapi Gunong Salak jih. Ha, mupok kapai peugah, mupok Gunong Salak. Lheueh ubena boh salak raya sampai ubé gunong hom. Ha, lheueh nyan banjir-banjir besar terjadi di menjelang tahun baru. Kamoe ka lheueh barosa. Ha, geupeugét banjir lé Allah Kuala Simpang, ie peunoh lam kota mandum. Mandum banjir, nyang hana banjir gampông lôn hana banjir, na dua boh gampông hana banjir. Ha, laén mandum banjir kamoe daerah Tualang Cut. Sampai Kuala Simpang habéh itreun ie tinggai leuhop. Watée nyan sampai mubalek nan, Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Ka toe ngon Malaysia kamoe. Ha, banjir. Malah saat nyoe, saat lôn tuan jak keunoe, na ureuëng ikirém SMS, i-WA bak lôn, "Teungku, na geumpa inan." Ureuëng dari Labuhan Haji. Lôn jaweueb, "Alhamdulillah, hana." Lôn tanyong, "Bak droeneuh na?" "Hana." "Man pat cit geumpa?" Ipeugah, "I Banda Aceh geumpa," ipeugah. I Banda Aceh geumpa. Aléh nyoe, léh wallahu a'lam. Aléh nyan ta-eu teuk tsunami terjadi juga menjelang taneuk preh thon baru. Nyoe tanyoe malam nyoe, nyoe musibah cit nyoe. Nyoe tanyoe teungoh musibah. Cuman takhém-khém sagai. Nyoe khém meukat éh lam ujeuen. Ha, ureuëng meukat éh lam ujeuen khém, éh habéh, péng hana. Ha. Peue musibah keu geutanyoe, ci neukalon. Walaupun musibah hana terjadi banjir, hana tutong, hana gempa dan sebagainya, kon angén, tapi musibah untuk geutanyoe dengan bertambahnya tahun baru, artinya geutanyoe meutamah umu. Meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah, Teungku? Hai, kon sithon meutamah, siuroe meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah? Karena siuroe meunyoe meutamah umu wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang seucara sengaja, hana takada, geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka, geustempel lé malaikat, khuam geustempel. Saboh watée. Man meunyoe siuroe meutamah umu, siuroe hana taseumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Saboh seumayang tatinggai. Padum ploh ribée thon payah talangue nuraka, Mi. Hai talangue apui nuraka. Ci neubayang meunyoe siuroe tinggai seumayang, limong boh watée padum ploh ribée thon lam nuraka. Meunyoe siuroe meutamah umu mantong ka limong boh tinggai seumayang. Meunyoe 10 uroe tinggai, meutamah umu 50 boh watée tinggai seumayang, meunyoe hana taseumayang. 10 uroe 50, sibuleuen 150 boh watée meunyoe sibuleuen hana taseumayang. Meunyoe sithon hana taseumayang, ho tajak, meutriteb nan tanyoe bak pintoe nuraka, hana teubiet lé, peugah kém éh dalam. Droeneuh nyan tapeugah neukhém, kok ka geuklik adek. Ci Teungku bayangkan. Siuroe meutamah umu limong boh watée mantong. Meunyoe seumpat sithon meutamah umu teuh, sithon wajéb puasa lom dalam thon nyan. Puasa nyang ka u likot dum tinggai. Gara-gara sithon meutamah umu wajéb jakeuet, kareuna jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Meunyoe meunan ka tinggai nyan lom. Galom meutamah laén-laén lom umu nyang geubi lé Allah, umu-umu geutanyoe ho taba. Udeb tanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Allah Ta'ala peue nyang geubi keu geutanyoe na nyang gratis? Na? Hana, hana gratis. Beuneuteupeu hana gratis. Sang-sang meunyoe geukheun lé teungku-teungku, nyoe mandum geubi lé Allah keu gratis. Hana, Teungku. Pakon? Allah geubi aneuëk keu geutanyoe. Ék na gratis aneuëk nyan? Hana. Pakon aneuëk nyan geutanyong lé Allah singoh ho kaba aneuëk nyan? Geutanyong, geubi peurumoh keu geutanyoe, Teungku, hana gratis, walaupun kadang-kadang cara tamita gratis. Iteumeung cit lé awaknyan iseumanoe bak kulah na habéh sabon cap sampan sibak. Tapi hana gratis cit, kadang yue sie kaméng lé awaknyan. Tapi dudoe peukawen jeulamé haba walaupun agak murah bacut malam nyan karena ka musibah takira. Ya kan? Ba meusiteungoh mayam atau meu-150 ribée aju malam nyan meukawen ka hana gratis cit. Meunyoe meunan Allah Taala geubi peurumoh keu geutanyoe, nyan peurumoh nyan pih geutanyong lé Allah, ho kaba peurumoh. Allah geubi umu keu geutanyoe, umu nyan geutanyong lé Allah, ho kaba umu nyan. Allah geubi harta keu geutanyoe, harta nyan geutanyong ho kaba. Allah geubi iéleumé keu geutanyoe, iéleumé nyan geutanyong ho kaba, ho kapakée iéleumé. Meunyoe meunan peue nyang geubi lé Allah nyan na nyang gratis? Hana, mandum akan geuhisab lé Allah. Nyoe hai mi meutuwah, bajée nyang tasôk, ija krông nyang tapakée, jilbab nyang neusôk, geutanyong lé Allah, pane jilbab nyan, pane péng jilbab nyan. Nya, abéh trok bak nyan geutanyong. Meunyoe meunan udeb nyoe hana nyang gratis. Meunyoe meunan meutamah umu, Teungku, musibah. Nyan musibah keu geutanyoe. Maka ci neukalon malam nyoe malam pergantian tahun baru. Luar biasa ureuëng nyang na lam gampông tanyoe nyoe di Pucot Seutui, Lhok Seutui dah. Ha? Lhok. Ha, geutanyoe malam nyoe luar biasa. Teuta-eu watée thon baru, teuta-eu thon baru, leubeh antusias kaphé ngon geutanyoe. Leubeh antusias kaphé bak preh thon barô jih ngon geutanyoe preh thon barô droe teuh. Seubeunarnya tanyoe na thon barô cit, peue ta thon barô geutanyoe? Muharram. Abéh nyoe tanyoe barô thon barô. Ha, abéh nyoe Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram jih thon barô tanyoe. Tapi ci neueu kaphé, nyoe kaphé malam nyoe, Teungku, kaphé malam nyoe. Nyan kaphé-kaphé, Teungku, jiduek bak binéh panté ramé-ramé. Atau duek bak lapangan ramé-ramé. Nyoe malam nyoe. Ya, peugöt dangdut macam-macam, duek ramé-ramé, peuduek jeuem beuraya saboh, mata ateueh jeuem nyang siat teuk. Siat teuk mata ateueh jeuem mandum. Ya, preh poh 00. Ha, preh meusapat jarom jeuem bak poh 12. Nyan na meu-10 menit teuk keuneuk meusapat jarom jeuem, nyan kira ramé-ramé. Satu, bila peureulée mubalek kira. Meusti 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, u likot ju kira. Ha, ci kira droeneuh tiga u likot. Nah, watée karab meusapat jarom jeue ambek ôk teuk nyan kan lagée geuneuk tarek nyawöng geude. Oh, oh, oh. Ban meusapat jarom jeuem, seunang that kafé limpap nyan. Nyang na beudé, cok beudé timbak, grung, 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 simalam beungoh timbak. Nyang hana beudé, malam nyan teut meureucon. Tum, tum, tam, tum. Ya, kan? Nyang hana meureucon, yup trompet. Nah, poh 12 tadi. Pop, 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 yup trompet. Oh, hana trompet, panggang eungkôt-eungkôt malam nyan. Nyang hana teupeue peugét malam nyan, toh geuntot-geuntot. Ha, seulamat. Meunan meusapat jarom jeuem, ya, meunyoe bahasa awak nyoe peue Happy New Year, ikheun aneuk teupeue nan. Ha, nyan seunang that até kafé nyan gara-gara meutuka thon ba. Keu geutanyoe ureuëng Islam kon meunan geuyue lé Allah. Maka cit takalon bak kitab-kitab majmuk. Nan tu'oh kitab majmuk. Hai bak Yasin majmuk, ya kan? Teuta-eu bak Yasin nyang kena doa awal tahun. Na doa akhir tahun. Jadi keupeue doa awai tahun dan akhir tahun geututôp deungon doa nyang geutalakée bak Allah. Ha, doa tanyoe paleng ubit malam nyoe, paleng kureueng doa tanyoe. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Wahai ya Allah, ya muhawwilal ahwal, ya yang menguasai segala hal, ya neupaleng ya Allah hal kamoe, keadaan kamoe ila ahsanil ahwal, kepada seugét-gét hal. Tameulakée bak Allah, nyoe siat teuk tawoe ka itamong 2023, lam 2023 nyoe beugét keunoe. Nyang galom jak beuet, beuka beuet, nyang hana seumayang ka jeuet peuphon malam nyoe. Ha, menyambut tahun baru ka jeuet seumayang. Ha, nyang lakoe-lakoe brok akai, tawoe untuk ka jeuet beugét akai. Ha, tahun baru akai beugét. Ya, bék dalam rangka menyambut tahun baru ka istri baru lom, gabuk lom ngon peurumoh. Kai lé? Tapi tema malam nyoe kon nyan kan? Malam nyoe tanyoe tajak keunoe bak teumpat nyoe, ci deungoe lé. Tanyoe di Aceh han puas, han meurasa tapeugét khauri mulod meunyoe hana dakwah, ya kan? Saban lagée bu tapeugét na kuah hana sira. Jadi ureuëng Aceh meunyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi lagée lagu si Beureugek kheun. Tabeue. Meuhi tabeue meunan kan? Maka tapeugét dakwah. Puta lé dakwah nyan. Ha? Hana peue dakwah. Dakwah nyan geuyue lé Allah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe nyoe geupeugah lam Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkar." Meunyoe meunan tanyoe nyoe, "Wal takum minkum," beunalah gata kheun Allah Taala, satu ummatun yad'una ilal khair. Gata umat nyang geubangkét lé Allah. Geutanyoe nyoe maksud jih. Keu geutanyoe nyoe, nyoe tanyoe umat nyang geubangkét lé Allah. Puta tugaih geutanyoe. Ha, ya'muruna bil ma'ruf, perintah ureuëng kepada kebaikan, wa yanhauna 'anil mungkar, cegah keu mungkar. Meunyoe meunan mandum tanyoe geuyue, nyan keuh nyan dakwah. Dakwah menyeru kepada kebaikan dan menegah kemungkaran. Meunyoe meunan dakwah, tukang dakwah di Aceh, kan? Teubayang ureuëng Aceh, tukang dakwah di Aceh padum droe ureuëng sagai. Teungku Yusri Putéh, nyan tukang dakwah. Sang-sang nyang Yusri Putéh geuyue dakwah, nyang itam hana payah dakwah. Teungku Mulyadi geuyue dakwah Tuhan, Teungku Syukur geuyue dakwah Tuhan. Sang-sang nyan sagai nyang geuyue dakwah. Padahai peurintah dakwah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe singoh di uroe akhirat geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Óh lheueh geupereksa tanyoe. Di akhirat nyan na padum-padum boh pos. Payah talapor lé bak pos nyan, saboh-saboh pos meuploh-ploh ribée thon payah tadong, meulapor lé lewat pos nyoe, barô jak bak pos nyoe, lapor. Saban lagée darurat militer jameun teuh tajak keunan u Mata Raya keunan. Na teuingat na? Hai, hana deungoe sang nyang lam sala nyoe. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watée neubi dot ngon neubi diek han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pané maté, manok saboh-saboh eumpung igiduek aneuk nyang hana maté. Ka. Jameun kan, watée darurat militer, tabeudôh tajak u mata raya keunan. Ban tatamong bak lorong teungku rata ipeuduek pos teuntra, na teuingat na? Ah, teuntra, pos teuntra. Sampoe jak pareksa, ipareksa, tapiôh bak pos nyoe, inoe ipareksa, ipareksa inoe, ipareksa ideh, ka ya? Ya kan? Ah, nyang hana teumeung pareksa, meunyoe hana tapareksa, hana tameulapor, sampoe ikop. Nyoe dayah-dayah nyoe kan pernah ikop jameun kan? Na teuingat na? Peue na teuingat awak plueng ipai? Awak plueng na ateueh balée ipai. Ha, watée ikop geurubang-geurubung plueng kan? Ha, meunyoe meunan jameun payah meulapor bak pos, pos nyoe meulapor, pos jih meulapor. Tanyoe beurangkat u akhirat, na pos teungku. Puta pos tanyoe. Nyang peurtama pos Islam. Geupereksa teuntang keuislaman tanyoe, peue makna Islam. Itanyoe kadang trok bak makna Islam, uroe nyoe mantong makna Islam, Isya, Subuh, Luhur, Luhur. Asar, Maghrib. Nyan makna, pane nyan Islam droeneuh. Nyan ka rukon seumayang. Nyan ka seumayang nyan limong boh watée. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam itu menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Ya, geupereksa teuntang Islam tanyoe. Teubiet bak pos Islam, tamong pos saboh teuk pos iman. Na keuimanan tanyoe. Teubiet bak pos iman, na pos seumayang, geupereksa seumayang. Nyoe nyang geupereksa nyang na seumayang, nyang hana seumayang peue geupereksa cit mi seumayang that. Nyoe nyang ka seumayang nyoe geupereksa. Nyang keujeuet na ureuëng kheun ka meunoe kheun. Ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that tamong syeuruga kan? Na ureuëng kheun kan? Nyang ka seumayang peue ka teuntée that tamong syeuruga? Ureuëng nyang ka seumayang hana teuntée tamong syeuruga, tapi nyang hana seumayang cit ka teuntée tamong nuraka hai limpap. Nyan hana patéh. Nyang ka seumayang galom teuntée tamong syeuruga, tapi meunyoe hana seumayang tamong nuraka. Pakon? Allah geutanyong bak ureuëng lam nuraka, "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong nuraka geutanyong lé Allah. Oh, lheueh geupeulop lam nuraka geutanyong Tuhan, "Pakon tamong nuraka?" Ijaweueb lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli." Ikamoe hana seumayang ya Allah. Nyan, lheueh hana seumayang lam nuraka rupanya. Ha, nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, nyang seumayang, seumayang, ka pasti that tamong syeuruga. Ikah hana seumayang, cit ka pasti lam nuraka, keu hom. Ha, udah payah tajaweueb meunan ka. Meunyoe meunan geupereksa seumayang. Teubiet pos seumayang pereksa puasa. Teubiet pos puasa geupereksa pos jakeuet, nyang hana boh jakeuet dum. Ya, teubiet bak pos jakeuet geupereksa haji teuk. Ya. Nyoe teuk na pos nyang ureuëng Islam lewat saboh pos teuk. Ya, teuk na ureuëng nyang hana tamong pos nyan. Meusi lagée pos haji. Nyang haji ureuëng gasien hana tamong keunan. Sabab ureuëng gasien hana geupereksa haji. Ah, bang geutanyoe bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci." Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci?" "Malaikat, meu tanoh mirah hantom kujak." Ah, hana péng, kuah malaikat, u tanoh hano na kujak. Nyan, rupanya ureuëng gasien lewat teuk. Ya, bak pos haji meulingkeue saboh. Ya, inan laba ureuëng gasien. Ka? Teubiet bak pos haji teuk, na pos bak teurakhir keuneuk tamong nuraka, na pos amar ma'ruf nahi mung. Ha, nyang mandum geupereksa. Na kayue ureuëng bak buet gét. Na ka tham ureuëng bak buet brok. Nya, meunyoe meunan kon mudah that tanyoe teungku tamong syeuruga nyan. Nya, susah. Maka dakwah itu dua macam. Nabi geutanyoe geudakwah dua macam. Yang pertama, dakwah Nabi bil hal. Utami dakwah Nabi bil hal. Uta hal nyan. Hal nyan tingkah laku, akhlak Nabi teungku nyan keuh dakwah yang pertama. Yang kedua baru dakwah bil maqal. Dakwah bil maqal nyoe dakwah lagée nyoe, peugah ngon babah. Rupanya Nabi dakwah, Nabi pertama dakwah bil hal, nyoe keuh dakwah yang luar biasa. Nyoe dakwah bil makal lagée dakwah lôn malam nyoe barangkasoe jeuet. Nyoe aneuk miet bak dayah nyoe puah jeuet, mandum jeuet, nyang puta nyang lôn keumeung peugah kali ya pai lé awaknyan. Ya kan? Tapi nyang payah dakwah bil hal. Kiban dakwah bil hal nyan? Akhlak. Nabi Muhammad tanyong lé ureuëng bak peurumoh geuh, Aisyah. Kiban Nabi Muhammad nyan? Geujaweueb lé Aisyah, Nabi Muhammad adalah Quran yang berjalan. Artinya, peue nyang na lam Quran, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyan puta nyang meutuléh lam Quran, nyang lagée nyan udeb Nabi. Maka Nabi Quran yang berjalan. Ini. Itanyong lé tanyoe bak peurumoh tanyoe, itanyong lé gob, "Kiban lakoe droeneuh, peue Quran berjalan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Pane Quran berjalan, lakoe lôn tukang priek Quran." Bék an geuneuk peubuet lam Quran, meu-Quran hanjeuet geubaca. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi. Maka Nabi Muhammad ci neukalon. Lahé Nabi di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Jahiliyah super sulet, mandum meusulet. Tapi di teungoh-teungoh ureuëng sulet, Nabi Muhammad jiteubiet geular Al-Amin. Puta Al-Amin. Ha? Al-Amin artinya orang yang paling amin, jujur. Nyang keujeuet amin lhée boh lam Quran. Padum boh amin lam Quran? Lhée. Amin yang pertama amanah. Itulah Nabi Muhammad, ureuëng yang paling amanah. Amin yang kedua makna aman. Amin yang kedua aman lam Quran. Nabi Ibrahim watée ka lheueh neupeugét Ka'bah, neudong bak sagoe Ka'bah, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah. Puta doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe baladan. "Rabbij'al hadza baladan." Nanggroe nyoe, ya Allah, amina. Nanggroe nyang aman. Ya, amina, aman. Ya, keujeuet nanggroe Meukah, nanggroe aman jih. Ya, pakon geutueng doa lé Allah, doa Nabi Ibrahim. Amin, aman makna jih. Saboh bunoe amin puta amanah. Ha, Nabi Muhammad Al-Amin amanah. Yang kedua, amin aman. Nabi Ibrahim lheueh geumeudoa nyan geutamah doa beu teuk. Ya, ci neudeungoe doa Nabi Ibrahim aneh. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Meukah, rezeki keu ureuëng lam nanggroe Meukah, buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab na boh hana bak. Boh apel na di Arab, bak apel hana. Boh timon Taiwan na di Arab, bak timon hana. Boh pisang na di Arab, bak pisang hana. Dumpeue boh na di Arab. Ya, meunan. Boh labu ie di Arab, ubé-bé drom cét raya, Teungku. Tapi hana bak. Breueh na di Arab, nyang hana bak padé hana di Arab. Ya, ni pakon Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe di Aceh, alèh soe mubuet ilakée bak, ka hana ilakée boh. Maka bak tanyoe di Aceh le bak hana boh, geurundong pageue na boh. Hana. Bak jato na boh. Hana. Bak trieng na boh. Bak jaloh na boh. Hana. Bak pinus na boh. Hana. Bak lawét nyoe puta lôn ikheun nyang geuthat jai bak kayée uroe nyoe hana boh. Teutajak u Banda Aceh lam Seulawah nyan bak mandum-mandum. Hana boh. Boh. Payah taba boh droe teuh tajak. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Droeneuh hana habéh deungoe. Itanyoe talakée bak, hana talakée boh. Adak meutalakée lagée Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi bak, neubi boh-boh." Nyan tiang-tiang listrik muboh. Ka. Ka, padum boh ka amin? Dua boh. Yang pertama amin, ulang bak thot. Amin amanah. Yang kedua amin aman. Saboh teuk na amin lam Quran. Teuh amin. Nya nyang sering tabaca watée baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Ha, neu cara seuôt nyan bak aneuk miet tanyoe. Jadi, a panyang, min panyang. Amin. Nyan, peue makna amin nyan? Terima olehmu, ya Allah. Beuneutueng, ya Allah. Nyan doa nyan. Meunyoe meunan teuh na ureuëng meudoa, meunan seuôt amin. Teuh geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Teuh seuôt, "Amin." Ha, meunan. Bék ladôm na ureuëng seuôt, "Amin. Amin. Amin." Ha. Nyan meunyoe amin, aman iplueng. Ha, nyang gura teungku ibu, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala." Geuseuôt likot, "Amin." Aman, ya Allah. Ikeue peugah bala, likot peugah aman. Geu-eu malaikat nyang beutôi teuh awaknyan dua. Padahai sabe-sabe ka takheun, tapi watée tapraktek ka salah. Ya kan? Ha, lagée kamoe beuet kan. Tanyoe beuet kan, kok le kan. Teuh tabeuet laén, teuh tapeubuet laén. Ci meunoe contoh. Ha, neu teuh tabeuet laén. Teuh tapraktek laén. Watée taphai fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nyan na saban makna? Ha? Fa'ala, fa'ala, fa'ala nyang pertama, fa'ala. Ha, puta teukeudi hu, huwa. Fa'ala, puta teukeudi huma, ya. Huma nyan tasniah. Tasniah nyan dua, ka dua droe ureuëng. Meunyoe fa'ala meunoe mufrad, sidroe. Entée fa'ala panyang bacut, dua. Meunyoe fa'alu, sika hum. Ya, ka jamak nya kan? Ya, neukalon. Ternyata neu bék panyang tabaca ka ho laén iplueng. Nyan watée tabaca fa'ala, fa'ala. Tapi watée peulop lam doa, na praktek katanya. Hana lé. Di ureuëng baca doa pih hana lé paneuk panyang, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana lé, hana pakai lé, lé. Jamak-jamak mufrad hana teutupat lé nyan. Ya kan? Rabbana, padahai tatuléh ra, ba, nun teudong. Rabbana teudong. Oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe, fid dunya, dalam dunya, hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina teudong. Ha, neupeujaweueb kamoe, ya Allah. Nyan ka jamak-jamak. Tapi watée baca doa, na ureuëng hana pakai lé teuh. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ha, di ureuëng baca hana lé paneuk panyang, di ureuëng seuôt pih hana lé. Amin, gitu. Amin. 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 Engkam sambung that awak baca ngon awak seuôt amin, ha? Ha, nyan lé hôi dong, cit nyang bak gurée keulai. Ha, ilong peugah mantong. Ha, kutakot brat kupeugah teulukée ndek. Nyan, rupanya ka hana lé. Nyan maka le lah. Awak meuseulaweuet uroe nyoe le nunggu meuseulaweuet. Na bak-bak dakwah lôn kalon le ureuëng meuseulaweuet meunoe. Bak ikot-ikot irama ka salah. Bak ikot irama. Ha, bak peukeunong irama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu ala Muhammad. Geutak panyang mat. Nyang lé padub hareukat mat nyan. Padahai meunyoe bak nyan ka cocok, nyang ghunnah deungung. Ha, sallallahu ala Muhammad. Dak meudeh beuputôh. Tapi na ureuëng lawét, "Sallallahu ala Muhammad." Geutak panyang mat. Nyang leubeh kurang meutamah ukeue, "Sallallahu alaihi wasallam." Alai kheun. Nyang beugét-gét nyan. Alai. Padahai meutuléh alaihi. Hi nyan dhamir waw likot. Ya kan? Nya, nya, nya kan? Bék meuhi bangai that lôn, tah hana kujak beuet. Ka teuôt ju. Oh, hi, hi dhamir, hi gisau likot. Alaihi, di atasnya nya Muhammad. Ya, tapi watée ibaca lé ureuëng, hana ipakai hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alaihi kheun. Hana hi. Nyan hék tameuseulaweuet, hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang keu seulaweuet nyan. Meuseulaweuet na, tapi hana hi. Salah seulaweuet. Hana meuho puwoe. Meunyoe roh meukheun alai, alai. Nyoe roh alai, ya, cit ka ateueh lôn lom. Rahmat sejahtera di ateueh Muhammad, alayya, meuti atasku, ka roh gobnyan lom, salah-salah murtad bak meuseulaweuet nyan. Nyan neukalon gara-gara hana muphom. Contoh nyang laén, nyoe PR keu gurée-gurée, enteuk pokok jih lheueh abéh lôn beurangkat, meupaké droeneuh, droeneuh. Ka? Ci neukalon ureuëng kheun meunoe lom. Thala'al badru alaina. Keunan kiban ikheun, kan? Irama. Thala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ya kan? Thala'al badru alaina min saniyatil wada'. Wada' iko. Min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ha, lillahi da' geubiyeu. Ha, padahai makna nan da'a. Meunyoe da'a peue ata bahasa Arab? Da'a yad'u, da'iyun. Peue makna da'a? Meudoa, seru. Da'a, thala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Enteuk dudoe wajaba syukru alaina, wajéb di ateueh kami. Ma da'a, seulama meudoa, lillahi, keu Allah, lillahi da', da'i, bagi ureuëng nyang meudoa. Tapi na ureuëng geupiôh, ma da'a lillahi da', da' geupiôh. Sedangkan watée taeu makna da', da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Peue makna da'? Tinggalkan. Da' ma yuribuka, kheun Nabi. Tinggalkan apa yang meragukan, ila ma la yuribuka, kepada barang yang tidak meragu. Meunyoe meunan, teugeubôh makna thala'al badru. Bék lé na muphom nyoe. Bék lé mi oi droeneuh na muphom, neuseungab ilée nyoe teungoh peugah keu awak dayah bacut. Bék meuhi bangai that lôn dang na. Meunyoe meunan ma da'a lillahi da', seulama meudoa keu Allah bagi orang yang geutinggalkan. Ya, ibaca ikoh da'. Ha, padahai lillahi da'i, ya kan? Seulama meudoa bagi Allah orang yang berdoa. Ka, peue bak thot? Bék kong-kong batée, bék kong-kong batée. Ha. Ju neuk, ju. Ha. Ju hana peue, insya Allah. Ju neuk, ha. Teungoh teugiak cok lima ke. Kami. Hai nan deungoe lé. Kuta lôn peugah tu. Puwoe bak thot dakwah, keunan? Dakwah, cerita dakwah. Nabi Muhammad geudakwah di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin. Arti Al-Amin ureuëng paleng jujur. Nyan, Nabi lam kawan ureuëng sulet iteubiet geular Al-Amin. Itanyoe na cit Al, Teungku, nyang payah tateumeung Al nyan. Uroe nyoe hana sikula nyang ipeuteubiet geular Al. Itanyoe na ituléh geular uroe nyoe meusi SAG. Peue SAG? Sarjana Alam Gaib. Ha? Ukot. Sarjana Agama. Uroe nyoe ban ka rayeuk lom tajak sikula iteubiet lom geular MA meunyoe rak nan jurusan. Peue MA nyan? Master Agama atau SE, Sarjana Ekono, SH. Peue nyan? Oh, kon susah udeb. Ha, sarjana hukum. Nyang iteubiet geular uroe nyoe toh sikula, toh fakultas, nyang iteubiet geular Al-Amin. Nah, hana kan? Ha, tapi tanyoe mandum na, geutanyoe ureuëng Islam na Al nyan. Tapi pajan tarumpok kon bak sikula. Pajan barô tarumpok Al nyan? Watée maté. Peue Al? Almarhum. Teuka maté nyan almarhum Teungku Pulan, almarhumah. Ya, nyan barô tarumpok. Nabi geutanyoe iteubiet geular Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Nyan watée ikheun keu Nabi Al-Amin, Teungku, kon hasil meeting, kon hasil sebuah rapat. Hana duek mupakat mandum, meusiduek ureuëng mupakat mandum, peue takheun keu Muhammad Al-Amin. Hana, Teungku. Hana. Saban lagée tanyoe di Aceh, ha. Meusi di Aceh nyoe tajak di Lhok Seutui nyoe tapajoh kuah masam keueung. Masam keueung nyan keunan iboh boh limeng kan? Masam keueung. Tabeudôh tajak u Aceh Selatan. Hideh di Aceh Selatan pih na kuah masam keueung. Paki geuteupeue lé ureuëng jameun masam keueung lagée nyan masakan. Beuboh boh limeng. Peue na pernah ureuëng Lhokseutuwi geujak u Aceh Selatan geujak tanyong cara masam keueung, kuah masam keueung, tagun masam keueung lagée nyoe? Na pernah jameun? Hana. Ban tagisa keudeh u Aceh Teumieng daerah lôn, masam keueung pih lagée nyan. Itagun kuah pliek inoe, kuah pliek di Meulaboh, kuah pliek di Banda Aceh, kuah pliek di Aceh Selatan. Enteuk itagun nyoe saban. Na pernah mupakat jameun? Hana. Na pernah meeting jameun nyoe cara tagun gulée pliek di Aceh harus beulagée nyoe mandum? Na? Hana. Tapi enteuk geupeubuet saban kan? Nya meunan. Rupanya kon hasil musyawarah tagun gulée pliek nyan. Meunyoe meunan Teungku, Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin juga kon hasil musyawarah. Ikalon Nabi jujur sabe Nabi. Ureuëng laén sulet, Nabi hantom pernah jujur Teungku. Maka ikheun teuk Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin. Rupanya hantom pernah duek rapat untuk boh Al-Amin bak Nabi. Tapi pernah iduek rapat untuk ipeutreun nan Al-Amin bak Nabi. Nya, nya, na Teungku. Bak saboh uroe kan? Nan deungoe lé mantong. Ha. Bak saboh uroe duek rapat na Abu Lahab lam kawan. Ha, watée teungoh-teungoh rapat kheun Abu Lahab, "Hai, keu Muhammad bak uroe nyoe tabalek nan jeuet." Geusoe lé ureuëng puta tabalek, bék lé takheun Al-Amin keu Muhammad. Tanyong lé ureuëng laén, "Meunyoe bék takheun Al-Amin, peue cit takheun keu si Muhammad?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Tabalek Al-Kazib." Muhammad itu pendusta. Al-Kazib artinya pendus. Geubeudôh ureuëng geuék ateueh meja Teungku, meunyoe basa geutanyoe lam rapat. Geudong geutunyok jaroe ureuëng, geukheun lé ureuëng lam kawan nyan, "Hai! Lôn hana seutuju meunyoe nyan kajak kheun keu Muhammad Al-Kazib. Muhammad nyan sulet. Ilôn uroe malam kulum si Muhammad nyan hantom kuteumeung jih sulet. Hantom sulet Muhammad. Ilôn mulai mugreb sampoe suboh kujak lom Muhammad. Keuneuk kalon pat sulet Muhammad. Hantom sulet jih. Kiban cara takheun Al-Kazib keu jih?" Man geusoe lé ureuëng nyan, "Meunyoe Al-Kazib keu soe cit takheun teuma?" Geusoe lé ureuëng laén, "Keu kah aju paih that." Keu ureuëng kheun. Geusoe lé ureuëng kheun, "Ka meuramah kèe uroe nyoe. Keuneuk kheun keu Muhammad ka meuwoe keudroe woe." Nyan ban Nabi geutanyoe, rupanya itu dakwah Nabi yang pertama. Meunyoe meunan tugaih Nabi dakwah Teungku lam kalangan masyarakat. Meunyoe meunan tanyoe mandum malam nyoe geuyue dakwah. Nyang keu nyan nyang hana tem tanyoe. Itanyoe sang-sang cit teungku dakwah sagai tukang dakwah. Droeneuh ureuëng inong neudakwah. Hai teungku, ilôn hanjeuet kupidato teungku. Hana payah pidato. Makiban cit kudakwah teungku. Hai, i rumoh neudakwah. Keu soe kudakwah teungku? Keu aneuk neuh. Kiban cara kudakwah keu aneuk? Nya, nyang keu nyan payah tameurunoe. Dakwah keu aneuk nyang peurtama, teuh tapeugah haba ngon aneuk beugöt, tapeurunoe aneuk miet, iwoe aneuk miet sikula, pluek ilop lam rumoh. Takheun bak aneuk miet, "Nyak, salah tamong nyak, salah tamong. Hoi, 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 teubiet, teubiet, teubiet." Itanyong lé aneuk miet, "Peue ta mak salah tamong lam rumoh?" Hai, meunyoe keuneuk tamong laweue leumo ipai likot. Geureupoh iték blah rot deh. Nyoe rumoh manusia neuk. Pakon lé mak, hana kheun saleuem meugob. Ci kheun saleuem lé, teubiet lé kheun saleuem. Idong aneuk miet luwa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan baru tamong nyak, piôh. Nya, tamong dalam aneuk meutuwah. Nyan meunan, teugom bak jaroe, com bak jaroe mak. Com bak jaroe mak. Ha. Lheueh com bak jaroe mak, com bak mieng lom. Ha, kan? Baru tamong nyak. Nyan meunan. Jadi ukeue aneuk miet teukeudi iwoe teungku sabe assalamualaikum. Nyang keu itanyoe i rumoh ngon i dayah han nyambong dakwah. I teungku teuh geuseumeubeuet geupeugah bak aneuk miet, "Nyak, teuh woe bi salamulaikum, teuh meurumpok ureuëng chik com jaroe, mumat jaroe, kheun salamulaikum." Gét teungku, bak rumoh sikula geupeurunoe lé guru agama, "Teuh woe beuna salamulaikum nyak." Gét, ibeudôh aneuk miet iwoe rumoh, bah iwoe rumoh mai teungoh geuseumeurah lam rumoh. Na kama manoe, bruh, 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 teungoh geuseumeurah. Ites lé aneuk miet ata bak dayah geuyue teungku. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok, geupalét laju bak badan, geuplueng laju luwa, geubuka pintoe. Siap, bak geubuka pintoe, geudong, geukalon, meusaboh nyan. Aneuk geuikeue idong. Geutanyong bak aneuk, "Soe kheun assalamualaikum ayo?" "Lôn, Mak." Lagèe awak rayeuk that gitu. Gop-gop susah, pakai jamé. Jak lét ma keu jak lét. Nyan. Nyoe roh tamah nyan lom, kayak lét ma geuh. Seudangkan ma jih, gobnyan. Man ka payah geuplueng nyang ikeue ilée lé aneuk likot. Han nyambong. Maka, tugas seorang ibu. Nak nan deungoe lé? Tugas seorang ibu mendidik. Tugas seorang guru mengajar. Tho brat. Tho brat tugas. Leubeh brat tugas mendidik. Guru rumoh sikula mengajar. Tugas ma di rumoh. Nyang keujeuet aneuk miet bak dayah, teutajok bak dayah, teungku di dayah kon hanya mengajar, tapi mendidik. Nyang keuh hék that ureuëng bak dayah ngon sikula. Idroeneuh rumoh sikula neupeurintah aneuk miet meusti peulajaran agama. "Anak-anak, jangan tinggalkan sembahyang, ya." Ya, peurunoe guru. "Ya, Bu." Na tom peureunah neuyue jih seumayang. Nah, guru rumoh sikula na geuyue aneuk miet seumayang? Hana, paléng geupeugah sagai, "Jangan tinggalkan sembahyang, meninggalkan sembahyang adalah dosa besar, anak-anak." Ibeudôh aneuk miet poh 12 iwoe, pajan seumayang leuhô mainan? Hana seumayang. Tapi bak dayah siap lheueh tapeurunoe malam. Aneuk, bék tinggai seumayang, aneuk meutuwah. Pulan, pulan, pulan. Tapi sigohlom suboh ka tabeudôh dak peugoi. Tajak thok-thok pintoe ka beudôh-beudôh. Hék, tathok-thok pintoe. Meunyoe nyan na nyang teuta-eu dayah, pilék lagak-lagak, pintoe ka beureuloh. Tiep beungoh tapéh pintoe nyan. Gurudung, gurudung. Nyang awaknyan pih nyang lam dayah nyoe macam-macam model. Na ureuëng teungku geupeugah Tuhan, watée ka malém geubeuet, ka saleh gobnyan, ka keuramat, nyan barô gadôh-gadôh. Lagée Abu Ibrahim Waila almarhum, Allahummaghfir lahu. Watée ka saleh gobnyan, rupanya gadôh-gadôh Abu Ibrahim Waila. Na nyang teuieu inoe lé ureuëng, ibeudôh ijak aju ho laén, kok jiôh, meuntée ka meurumpok Abu ideh. Nyan watée malém ka saleh keuramat. Watée ka saleh gobnyan barô keuramat, gadôh-gadôh. Aneuk tanyoe bak dayah teungku na nyang gohlom ibeuet ka keuramat, gadôh-gadôh. Teupeuriksa teubalée meusigoe tom deuh jih. Gadôh, asai ka ék beuet ka gadôh. Hék, tak seutôt jih, watée na khanduri ka trok jih. Sabab si kaméng sabe na jih. Nah, awai keuramat jih ngon malém. Gadôh-gadôh. Nyan suboh, sabe-sabe gadôh. Teutom-tom pintoe gurubung, gurubung, buam tatulak pintoe. Syah, mata ulang kama ka sok. Uma gadôh nyoe, rupanya rajin lai guru. Na ya ladom syah panta ulang kama ka gadôh. Hoka, ya na, hoka tapike kai teubiet ya seumayang. Rupanya yub teumpat éh keudeh. Agam meupinah keudeh yub teumpat éh. Gadôh, teungoh éh gadôh ju. Ha, na nyang sigoe teuta-eu kan sahab, kaso-kaso ka meugulong. Ha, ka meugulong kaso, tapike, oh, ka habéh kai teubiet. Rupanya lam kaso nyan jih na. Ya, maka tugaih guru hék, hék that. Ya kan? Nyoe ilée talôn peugah. Ha, neujak jok inoe aneuk bak teungku, bak abi keunoe kan. Aci neukalon tajok aneuk bak abi, padum péng beuet sibuleuen padum. Nyoe ceurita meusi hana sikula ilée. Bék hana sikula, meusi nyang beuet rumoh beuet, bék lé nyoe na sikula inoe. Nah, nyang hana sikula, padum sibuleuen? 10 ribée. 30. Ah, ci neueu meunyoe 30 ribée, nyoe 30 ribée aneuk miet bak dayah nyoe. Meunyoe nyang na lam gampông cit 10 ribée nyoe. Meusi 10 ribée sibuleuen. Aci tagali beuh, nyoe ci neukalon, tapeugah perhitungan. Meunyoe 10 ribée sibuleuen, simalam 1000 ongkoh seumeubeuet, meusi tapeugah ongkoh nyan ongkoh. Teuma jih kon ongkoh nyan. Ya kan? Meusi ongkoh 1000 simalam, 10 malam 10 ribée, berarti sibuleuen 30 malam. Ikah nyang jok 30 ribée, kon 1000 ongkoh seumeubeuet simalam. Nyan 30 ribée, 1000 simalam ongkoh seumeubeuet. Jameun dubnoe canggih, 1000 ongkoh. Ongkoh seumeubeuet simalam 1000. Cit na teumike mi 1000, meusi neujok 1000 simalam keu guru. Ha meujak kamoe, puta kamoe neuk bloe. Aqua nyoe hai bi lé 2000. Maka aqua hanjeuet tajép. Nyoe la seugar nyoe 6000 yum saboh. Nyoe meunan la seugar han tateumeung jép. Ngon 1000 simalam. Galom kupi espresso. Galom sanger 8-8 ribée 10 saboh, empat pat. Ya kan? Meunyoe meunan ongkoh seumeubeuet tanyoe malam uroe nyoe teungku tajok aneuk 1000 rupiah, meunyoe 30 ribée sibuleuen, nyan 30 ribée peulom nyang 5 ribée 10. Meunyoe meunan ka hana trok meu-1000 simalam ongkoh seumeubeuet. Ci neubayangkan nyoe. Nyan ladôm teutrok bak buleuen jok péng ka abi 10 ribée atau 20 ribée, meusi sibuleuen 30 ribée, jok 30 ribée. Peugah bak abi, Abi meudoa siat sinyak lôn beulagée Abu Manan Blang Jruen. 30 ribée beulagée Abu Manan. Alah, meuka Abu Nawas hanjeuet. 30 ribée sibuleuen beumalem aneuk. Beusaléh aneuk. Meunan lagée teungku lam kawan nyan, Allah sayang that keu jih nyan, mai keuriet that sabab. Nyang keujeuet teuh tajak bak dayah, ya, teuh neujak saweue aneuk bak dayah, teuh neuba makanan, bék keu aneuk mantong, nyang meunan beumuphom, beugét akai nyoe. Teuh geujak geuba beuleubeh, geuba keu pimpinan BO. Ha, nyang na leubeh, meusti na keu guru aneuk neuh, nyang guru seumeubeuet aneuk, tanyong soe guru kah nyan pulan. Teuh neuba breueh, bék neuba, meusti neuba lhée aré, neuba lhée aré teungoh. Nyang peugah nyang siteungoh aré ka jok keu gurée keu aneuk meutuwah. Teuh neujok péng keu aneuk nyang pat péng keu kah 300 aneuk meutuwah. Nyoe 50 ka jok keu gurée keu. Aci meunan. Ha. Nyang meunyoe sangkira lagée nyan muphom ku mangkok mangat atau mubeut. Sangkira lagée nyan muphom. Tapi bak payah that nyang muphom lagée nyan. Nyang keuina hék. Nah, meunan. Alèh nyan teuiéh saboh bilék tatanyong bak aneuk, "Ikah saboh bilék padum droe nyak?" "Ilôn saboh bilék peuet ku, limong ku." Nyang pat boh rambot aneuk meutuwah bagi-bagi keu ngon. Ha, nyoe pat teuneubang eungkot droe inan panen bak neuheun, teuneubang udeueng. Nyoe udeueng nyak, ha, nyang ka pajoh keudroe keu nyoe, nyoe jok keu ngon aneuk meutuwah. Itanyoe kan, na sifeuet meunoe teuh jok keu aneuk keunoe kaca, keunoe kaca. Nampak, nyoe ka som beugadôh. Geuyue som beugadôh. Lam dayah beugadôh geuyue som. Droe hai timang pajoh, gok-gok inong pajoh dudoe. Akai. Pane malem model-model nyan. Kriet ma, oh ma, ya Allah, Teungku. Ngon Abu Jahai, adék abang dua keu. Peugah lom bak aneuk nyoe beugét-gét, bék ka jok-jok keu ngon keu. Ka pajoh keu droe keu mantong. Nyoe ka som beugadôh keu som. Sampai droe-droe hai dimang lé, lehoi som. Teududoe bai woe meudui cok kasô-kasô, bai plah kasô lam kasô rupanya culok. Ka brok nyoe pakai lé. Ha, bék meunan, ya, itu nyang beugét akai. Beusayang keu ureueng, ha, meunan, meunyoe sayang keu ureueng beuet, hana meucéh aneuk droe, ta aneuk-aneuk gob beusayang. Nyan, meunyoe teuta sayang keu aneuk gob, Allah Taala geusayang keu aneuk geuta. Nan deungoe? Nah, nyoe dakwah ke pura-pura Melayu. Lam dayah yue dakwah droe ku. Iroe ku ka lôn peugah bak abi roh nyan, "Bék abi, bék. Han jeuet kheun abi, han jeuet payah neujak, bék abi. Oi, lôn gét i luwa, i luwa dayah. Dakwah, woe teuh éh malam woe dayah nyan jeuet lôn. Nyoe yue dakwah lam dayah hana kuteupeu peugah abi. Ha, susah ku lôn. Nyoe malam nyoe ka lagée taba sira u laôt nyoe." Ya kan? Ha, meunyoe i luwa dayah mangat jih tapeungeut-peungeut bacut. Ha, hai meusti tapeugah aju nyoe na hadis saboh geupeugah nyoe hadis teuntang maulud ijma' wazin adilan anis bima arifatin raqib wazin uzmatan fal wasfukat kamula. Ipatéh, awak dayah ipatéh. Ka hék ibuet pandai patéh. Igeulewang ngon patéh baik go ting geulewang. Ya kan? Bukai lé, nan deungoe, puwoe bak that cerita. Meunyoe meunan dakwah Nabi yang pertama bilhal. Jadi tugaih seorang ibu, tugaih teungku beda ngon tugaih guru nyang na bak sikula. Guru sikula mengajar, tapi tugaih teungku, tugaih ibu, tugaih ureueng chik adalah mendidik. Maka ci neukalon, aneuk miet nyang diajar tanpa dididik, akhirnya kurang ajar. Neupatéh buhan. Ci neukalon aneuk miet bak sikula, nyoe kon lôn peubrok sikula. Meunyoe na guru sikula lam kawan, kok paih nyoe, ci neudeungoe pak eu, neudeungoe bu eu nyoe ata lôn peugah nyoe. Hai, aneuk miet teujak sikula SMA meusi, SMA. Ijak dari glah sa, glah dua, kok hék geupeurunoe lé guru. Meunan uroe nyoe pluk tamat sikula, langsong pungo. That jai aneuk miet sikula, meunan tamat sikula pungo. Neupatéh buhan. Pat tanda pungo. Nyang lheueh patéh ka hana teupat droeneuh. Nyang han ék neubi barang bukti droeneuh idrop i peulisi. Ah, ci neukalon neupeugah nyoe pungo aneuk miet sikula uroe nyoe, meunan tamat sikula, uroe nyoe habéh sikula. Asai ka tamat sikula, ci neukalon uroe nyoe di Aceh, nyoe di Aceh. Bloe cèt semprot. Bloe cèt semprot, semprot. Jih, habéh bak jilbab, habéh bak dada, ijo, kuneng, mirah. Nyang agam beudôh ék Honda ka meucèt-cèt, balap Honda woe. Nyoe pungo, eh. Kamoe beuet na lagèe nyan. Awak dayah meusi singoh pre na woe cèt droe teuh. Hana, kamoe malam jak cok sampôh cèk-cèk nyang ka lheueh meutuléh baroekon sampôh lom. Adak meudeh meunyoe jih waras. Teuh sikula ka tamat ka manyang. Meunan tamat sikula, nyoe bajèe-bajèe mandum cok rhah beugleh, beuputéh beugleh. Meunyoe bajèe putéh bèk na èk lalat, boh èk kakaporit. Alèh nyan cok buku-buku peusapat, cok tah-tah mandum peusapat. Ho taba, kareuna droe teuh hanjeuet tapakèk, tameuseudeu. Ha, dak meudeh jok keu adék keulas. Oh, hana tajok keu rumoh sikula nyoe, tapeusapat mandum tajak jok bak rumoh sikula laén. Jok keu aneuk yatim, na ureueng gasien lam kawan. Keudeh tajak jok. Nyoe seudeukah kamoe dari rumoh sikula SMA, kamoe keutua OSIS, nyoe pat seudeukah kamoe pak keu rumoh sikula nyoe, ho nyang neujok, neujok. Neujok keu aneuk yatim, neujok keu ureueng-ureueng gasien. Oh, ma jikhém rumoh sikula laén dum. Ya, meunan. Oh, hana tuho jok, jak jok keunoe u dayah. Jok keunoe u dayah, nyang inong tajok keu ureueng inong, nyang ata ureueng agam jok keu ureueng agam, tah-tah kadang na adék dan sebagainya. Nyan nyang mantap, nyan waras teuh tamat sikula. Tapi teunyata uroe nyoe teuh tamat sikula beudôh cok cèk sumprot-sumprot droe meundu. Hana meutaturi lé ka lagèe kon manusia ka. Balap Honda, makon pungo tamat sikula. Nyan, pakon lagèe nyan? Karena diajar tanpa dididik. Nan tu'oh lé, nyoe sang ka meucawoe, ha. Aci deungoe, nyoe cara mendidik, neukalon boh nyoe meunyoe diajar tanpa dididik. Meusti aneuk miet nyoe taajar. Ci deungoe lé, nyoe taajar. Geukheun lé guru rumoh sikula, "Nak, ci keunoe kalon, nyoe garéh teupat meunyoe na titék i ateueh i." Ini mengajar. Isoe lé aneuk miet ci kheun i, i. Nyoe garéh meunoe gaki lhèe krèk u ateueh w, w. Nyoe meunyoe garéh teupat, aki u ateueh sikrèk, u yup sikrèk keuh, keuh. Meunyoe garéh teupat, pruet raya ukeue beuh, beuh. Itu diajar, tapi tidak, meunyoe tidak dididik, iwoe u rumoh, ikalon teuk mai. Bah ikalon ma jih pruet sikureueng buleuen ka. Itunyok ju bak ayah, "Ayah, ayah, beuh!" Geukheun lé yah, "Keupeue ka hai keu mak keu beuh sabe?" Geupeugah lé guru, "Asai garéh teupat pruet raya ukeue beuh." Ha, itu diajar karena tidak, maka kurang ajar. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak soe cerita, Nabi tanyoe dakwah Nabi pertama bil hal, yang kedua bil ma, baru peugah. Ka, meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak, ya, ka puwoe lom bak soe. Nyoe jak bak dakwah. Peue tujuan teuh neujak keunoe? Hai dakwah cit ka lheueh tapeugah bunoe, neujak deungoe dakwah, tapi peue bak dakwah nyoe nyang neuneuk deungoe droeneuh, peue nyang peureulèe? Malam nyoe neujak keunoe peubuet nyan, hana si awak dayah, awak dayah cit ka hinoe. Ah, neujak tueng ileumèe. Ya, nyang beutôi. Malam nyoe tajak tajak tueng ileumèe. Lôn peugah cara ilèe, cara tueng ileumèe. Manusia nyoe na tipe bahasa geutanyoe. Na sifeuet. Manusia nyoe na lhèe macam cara tueng ileumèe. Lhèe macam sifeuet manusia cara tueng ileumèe. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe na lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Aci neueu toh tanyoe malam nyoe. Tanoh, nyoe tanoh. Sigoe itôh ujeuen. Jitôh ujeuen malam nyoe mugreb suboh ipiôh. Óh lheueh jipiôh suboh, ipiôh laju bèk itôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen teungku, rupanya watèe takueh tanoh, lam tanoh mantong na ie. Ya kan? Na bak kayèe sithon hana itôh ujeuen udép. Bak u teungku sithon hana ujeuen udép bak u. Pakon udép? Karena lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan sigoe itôh ujeuen, sithon ikeubah lé tanoh. Nyoe tipe manusia peurtama. Na ureueng model lagèe tanoh. Sigoe tadakwah keu gobnyan, sigoe tapeugah sithon tinggai geuh. Ha, na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe, nyoe tajak thon ukeue nyoe tapeugah cerita thot tinggai geuh. Geukheun ka lheueh peugah thon nyang ka lheueh. Ya, berarti gobnyan rayeuk tipe. Meunyoe istilah ureueng bloe HP, aneuk muda meu-HP, nyoe rayeuk RAM ikot. Ha, rayeuk peunyimpanan. Ka, nyoe tipe manusia peurtama lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh, tatiek lam ie bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan, hana musti keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho. Meunyoe meunan na manusia malam nyoe lagée nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, ék dua uroe tinggai geuh lheueh nyan ka tuwoe geuh mandum. Ah, berarti gobnyan lagée model gapeuh. Nyang leubeh bahaya manusia lagée ôn leubu, ôn keuladi. Nyoe keuh nyang lagu keunan nyang viral lawét nyoe bak HP. Na tom deungoe rai keuh? Ah, ilôn su hana paih, dak meudeh lôn keumeung tarek cit. Tapi meunyoe lôn tarek biet-biet payah ikat bak punggong moto, ha, itarek lé. Ka? Aci neudeungoe lagu ikeue lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Rupanya na tamsi tarah ôn keuladi. Ôn keuladi jitôh ujeuen mulai mugreb. Suboh ipiôh. 5 menit ipiôh teungku, tajak jeungeuk bak ôn leubu, meusaboh tijoh hana tinggai ié, keu nyan. Ha, na ureuëng malam nyoe model nyan. Meukuboh-kuboh ya bah tadakwah teubiet rinso habéh lé pintoe pageue teubiet meusikrek dan tinggai geuh. Ha. Maka nyoe cara lhée macam tipe manusia cara tueng ileumé. Watée ka lheueh tatueng ileumé, manusia nyoe bak lhée macam cit idong lom. Ya, maka udeb tanyoe lam donya nyoe lhée macam. Ci neudeungoe soe-soe manusia nyoe lam donya lhée macam hana leubeh. Nyang peurtama, manusia nyoe nyang carông, nyang le teuingat geuh lam ibadat, geuboh nan saleh. Maka manusia nyoe na nyang geuboh nan saleh. Nyang keudua, manusia nyoe salah. Saleh ngon salah. Nyang keulhée saloh. Saleh, salah, saloh. Ci taeu tanyoe malam nyoe nyang teuh tanyoe. Ureuëng saleh, ureuëng nyang tuoh pakék watée. Ureuëng nyang carông mempergunakan watée, ureuëng nyan saleh. Kiban cara mempergunakan watée? Hai. Allah Taala geubi watée keu geutanyoe dalam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe 12 jeuem, malam 12 jeuem. Nyan beurangkatôh jeuem jeuet. Tabloe jeuem 70.000 lewat poh 12, poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 juga poh. Na beda 70.000 ngon 70 juta? Hana beda yum, watée ka sadum kan? Sadum. 12 jeuem sagai, habéh lewat poh 12 ka poh 1. Cuman bak ijak nyang ladôm, ijak jeuem nyang beda. Ladôm ata ureuëng kaya ngon ata ureuëng gasien leubeh tajam ata ureuëng gasien ijak. Ha, ureuëng kaya ci kalon, jeuem-jeuem ureuëng kaya inoe hat poh 11 kureueng 10. Taeu ata ureuëng gasien inoe hat ka poh 5 beungoh. Tatanyong peue jeuet poh 5 beungoh, tamaté beuklam hana batri. Ha, rupanya bak ijak, tapi ukuran jeuem sadum, siuroe simalam 24 jeuem. Ureuëng saleh, 24 geubagi lhée. Padum? 24 bagi lhée padum? Lapan. Ureuëng saleh 8 jeuem udeb geuh. Hai, 8 jeuem geuistirahat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuiba-, ya, udeb ureuëng saleh. Rupanya 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Bak watée istirahat nyan geuteumeung tuléh kitab-kitab keu geutanyoe. 8 jeuem geuiba-, itanyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takue. Aci neueu ibadat tanyoe, nyoe na si ibadat awak dayah beda. Ata ibadat nyoe kon beda-beda kan? Na beda ibadat? Beda. Meusin meunoe contoh beda lôn peugah. Zikir, zikir ureuëng saleh-saleh, afdaluz zikri fa'lam. Seafdal-afdal zikir beutateupeue lé gata, fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan seafdal-afdal zikir. Keu soe nyan? Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng saleh. Keu ureuëng-ureuëng nyang ka tingkat tinggi gobnyan nyan zikir, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi keu ureuëng beuet kon nyan zikir. Geutanyoe ureuëng-ureuëng beuet nyoe, aneuk miet beuet nyoe, peue zikir nyang afdal nan teupeue? Aci neueu beda-beda zikir. Zikir ureuëng beuet, fa'ala yaf'ilu fa'lan, fahuwa fa'ilun, wa dzaka maf'ulun, kana yakinu kanot. Teududoe kali bak kanot itu. Nya kan? Pakon fa'ala yaf'ilu zikir keu zikir ureuëng beuet. Meunyoe lalée awaknyan ngon la ilaha illallah, imubuet lheueh mugreb suboh ipiôh la ilaha illallah, meusapeue hanjeuet. Ka hanjeuet ibaca ki. Ya, iji nyan rupanya zikir ureuëng beuet-beuet kana yakinu kanot. Ma jih di rumoh zikir ma jih lang blang. Mak tanyoe di rumoh lang blang zikir nyang geuseumula padé. Geuseumula, geuseumula, jak itanyong lé gob, "Hai cupo, jeumot that neuseumula lagoe." "Alah, hai Teungku meutuwah, kiban han kuseumula. Teungku, aneuk miet bak dayah sabe-sabe, ya pai kana yakinu kanot, asoe kanot hana. Nyoe lôn pula nyoe ngat na breueh lôn jak intat keudeh keu awaknyan." Ya, meunyoe meunan seumula mak geutanyoe di rumoh, nyan bak Allah Taala jeuet keu zikir, geukirém breueh u dayah. Mak aneuk miet geuseumula, ayah geutanyoe geuceumangkoi. Bum lé geucangkoi, bam lé geulambong cak, bum, bum lé. Tatanyong keupeue neuceumangkoi, ngat gét padé. Keupeue padé, ngat na breueh. Keupeue breueh, keumeuk kirém u dayah. Ya, zikir. Meunyoe meunan macam-macam zikir. Meunyoe meunan ibadat geutanyoe juga meunan geupeugah lé Allah Taala. Macam ibadat. Nyang beuet, beuet laju. Nyang hana beuet, mita péng beujeumot bantu ureuëng. Ya, ibadat cit. Meunyoe meunan tapuwoe bak that cerita hai mi meutuwah. Ureuëng saleh nyan hai mi, 8 jeuem geuibadat. Itanyoe siuroe simalam seumayang limong boh watée. Standar seumayang tanyoe, nyoe standar seumayang 30 menit. Oh, 6 menit. 6 menit taseumayang saboh watée, 6 menit, 6 menit. Meunyoe limong boh watée siuroe simalam, berarti 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan 30 menit sagai keu Tuhan. Sedangkan geuyue ibadat 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu tu, 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watée. Ho taba watée. Ternyata nyang 7 jeuem siteungoh geuyue ibadat ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, sama dengan 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na istirahat ureuëng 8 jeuem? Hana lé mi. Di gampông lôn hai mi meutuwah, moto meu-u, watée musém meu-u. Lheueh mugreb itrön lam blang. Ipudeb lampu teungku jibang suboh, hana ipiôh imeu-u lam blang. Meunyoe meunan hana istirahat, supir moto meu-u ka lalée ngon hareukat mandum. Nyang habéh gura uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Ikeumukoh malam-malam hai mi, suboh ipiôh. Nyoe tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula malam-malam. Tatanyong peue jeuet seumula malam-malam, pakèk senter bak ulèe. Peue jeuet seumula malam-malam, han teungeut ubah. Nyan, neukalon. Rupanya hana lé deungku na ureuëng nyang hana éh lé malam. Ban tabeudôh tateubiet tajak bak keudè malam nyoe. Hai, nyoe habéh dakwah malam nyoe tajak u Pantai Labu, tajak u Alui Putéh keudeh, tajak u Lhoksukon. Takalon teuk na keudè nyang ituléh siang malam, ya kan? Na keudè siang malam kan? Atau bahasa Aceh uroe malam ituléh. Berarti ureuëng nyan hana mupat lé uroe, hana mupat lé lam keudè sabe-sabe. Geumeukat sabe-sabe, jak beuet hana lé, seumayang jamaah hana lé, jak bak gob sakét hana lé, jak bak ureuëng meulinggai hana lé, geuhnyan lam keudè sabe-sabe. Pajan barô jak teuma, meulinggai gobnyan jak gob. Meunyoe meunan cit neukalon ka lalée ngon watée, nyan keuh maka han tatu'oh pakèk watée. Maka Allah Taala, watée nyang ka geubi, Allah geumeusumpah ngon, nah, ni geubi watée lé Allah, geumeusumpah ngon watée. Artinya hana gratis dalam udeb tanyoe. Toh Allah meusumpah ngon watée. Wal laili, demi waktu malam. Wadduha, demi waktu duha, Allah geumeusumpah. Malam geumeusumpah, beungoh geumeusumpah Allah. Tapi yang umumnya Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, Demi detik Allah bersumpah, "Wal asri," demi detik, "innal insana lafi khus," manusia dalam keadaan. Ya, ni. Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Meunyoe meunan na nyang laba lam udeb. Meunyoe óh nan takheun ayat Teungku, meusidroe hana ureuëng nyang laba dalam udeb nyoe. Allah geumeusumpah, "Wal asri," demi masa, "innal insana lafi khus," manusia dalam keadaan rugoe. Meuteumong péng uroe nyoe 2 miliar, Allah kheun rugoe. Itanyoe tapeugah laba. Illalladzina, baru kheun geusambong lé Tuhan. Ya, illa ubé ôk sagai Teungku nyang ipeuteubiet lé illa. Meunyoe bahasa tanyoe beuet istisna, ya. Hanya bèk keulawa-keulawa batèe peue. Watèe han. Bèk karu, bèk karu, bèk karu. Ateueh reunyeun ni, pui khok-khok batèe. Ka. Allah geumeusumpah deungon watèe. Ya. Illa, bacut sagai nyang hana rugoe. Illalladzina amanu, ureuëng meuiman. Wa amilus salihah, dan ureuëng nyang beramal saleh. Ya, ni ureuëng saleh nyang hana rugoe. Maka manusia pertama geuboh nan saleh. Jadi di ureuëng saleh nyan Teungku, ci neukalon ureuëng saleh. Na geupeuhabéh watèe ngon hareukat. Na geupeuhabéh watèe ngon istirahat. Hai, peubuet ureuëng saleh. Abu Panton jameun almarhum, Allahummaghfir lahu. Abu Karimuddin nyan pat almarhum, Allahummaghfir lahu. Ka. Ci taeu Abu Kuta Krueng, Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Ya kan? Ha, aci neukalon Abu Paya Pasi, peubuet ureuëng nyan. Ha? Buet ureuëng saleh rupanya seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Iganyan siat geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh meunyoe na geupiôh siat geuéh, itanyoe siat-at taéh. Nya kan? Ha. Abu Paya Pasi nan turi? Na tom neudeungoe? Ilôn tanyoe lôn jak keunoe na Teungku Haji sidroe geulepat geutanyoe. Na Teungku Haji ka geujak woe sang bunoe, geujak meureumpok ngon lôn. Rupanya sigoe lôn jak haji ngon gobnyan. Ureuëng inoe. Hana tupat rumoh geutanyoe meureumpok nan bak Abi. Ka geuceurita teuk tanyoe Teungku na meusapat di Arafah, uroe jih geupeugah. Pat taturi teuma kan, ramé-ramé. Ilôn watée nyan ngon Abu Paya Pasi, lôn ceurita keu Abu Paya Pasi beu. Watée kamoe beureumalam di Mina ngon Abu Paya Pasi Teungku, cok tika leueng, sab lôn leueng tika, tika plastik ata bloe Arab nyan, tika karet. Leueng ju duek Abu Paya Pasi duek inan. Lôn duek saja Abu Paya Pasi peugah dah haba ramé-ramé. Peugah haba geupeugah lé Abu, kamoe duek deungoe lé kan. Teungoh-teungoh nyan kan, habéh nyan ureuëng nyan ka ibeudoh-beudoh, lôn tinggai ngon Abu Paya Pasi inan. Rupanya geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat. Gét Abu, geucok tah lé Abu geupeuduek ju. Ha, geupeuduek tah meugeuéh tah ateueh tah. Siap geupeureubah droe ateueh tah. Bang geupet mata teungeut laju Abu meugrong-grong teungeut. Bèk, bèk kok-kok ya, bèk kok-kok. Uma ni. Ha, bèk. Rupanya bang geupet mata meugrong-grong ju teungeut Abu. Uma ya Allah, Teungku lôn kalon ateueh muka Abu, kok mangat ju teungeut geu. Lôn bayang lé lôn treb geubeudôh Abu. Rupanya hana trok meusiploh minét pih, pruk geubeudôh Abu, jak tueng seumayang, jak seumayang lom. Nya, Abu teungeut kalau ureuëng saleh, hana trok meusiploh minét. Meulikot Abu lôn teh lé lôn. Meulôn pet mata, ku cukôp treb teungeut, geuthat treb iloding ilée, han sép pakèt rupanya. Rupanya plak teungeut, ban teungeut lôn hai mi meutuwah kon 10 minét. Igulông tika-tika hana jaga aku. Nya, meunyoe meunan ureuëng saleh nyan trok bak geuéh siat. Nyan ureuëng saleh. Nya, rupanya ureuëng saleh ureuëng nyang tuoh mempergunakan waktu. Nyang keudua, na ureuëng lam donya nyoe lheueh saleh geuboh nan, ha, ka ié tingkat keudua, salah. Ureuëng salah nan turi, nan turi ureuëng salah. Aci bèk tunyok-tunyok ateueh gob. Aci eu malam nyoe toh ureuëng salah. Kadang droe-droe teusalah. Ureuëng salah, ci neudeungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk. Tapi tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt. Lôn ulang, lôn ulang. Nyoe bak dayah, bèk sampai enteuk ka ipeugah aliran sesat lôn. Ha, ipeugah nyoe ka sang Teungku Wahid ka rak Wahabi. Pane Wahabi, lôn Wahab bapak ku. Tinggai seumayang dosa rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca salah. Hana puasa dosa rayeuk, tapi hana puasa kon punca salah. Hana boh jakeuet dosa rayeuk, tapi hana boh jakeuet kon punca salah. Buka aurat dosa rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi ureuëng meukat chip kon punca salah. Nyan nyang ka gura. Meunyoe meunan nyang teuh cit punca salah, punca salah nyang teuh, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Dosa ubena dosa, salah ubena salah, rupanya meusapat nyang keu bak tinggai beuet. Ureuëng hana beuet mandum salah. Nyoe kam pikeran dah ureuëng hana jak beuet. Wak woe Teungku. Hom neuh, nak woe, nak woe neuh. Peugah keu ureuëng beuet teuh. Meunyoe meunan dosa geutanyoe, permasalahan ubena dosa bak tinggai beuet. Tinggai seumayang na parah Teungku parah, tapi leubeh parah tinggai beuet. Maka bék bangga geutanyoe, aneuëk geutanyoe ka seumayang hana jak beuet. Ladôm na ureuëng geupeuturi bak kamoe teungku-teungku dakwah, geutak ramé ureuëng peuturi aneuëk pula watée lajang jameun. Ya kan? Tetapi yoh bak saboh rumoh syab lewat aneuëk geuh inan syab meujilbab aneuëk. Jak duek ladôm ureuëng inong geupeugah bak teungku, "Teungku, nyoe sinyak lôn nyang dara teungku, 23 ka umu." Uma teungku, lôn peugah bak droeneuh teungku. Nyan cukôp lupi até lôn teungku meutuwah, nyan jilbab hai teungku meutuwah, hantom isuet teungku. Iéh malam hana isuet jilbab. Hai teungku, nyan lôn peugah bak droeneuh, tahajud meusimalam hana tinggai keucuali halangan teungku. Sabe-sabe teungku poh 3 ka ibeudôh seumayang tahajud. Sigohlom suboh sunat fajar teungku. Ah, lheueh suboh teungku isambong ngon duha. Poh 11 barô iteubiet lam kama teungku. Hai teungku meutuwah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, puasa teungku, igob laén Seunen Hamèh puasa, jih Rabu-Rabu Seulasa puasa. Pat jak beuet, hana ibeuet teungku, tamat SMP uroe jih ijak u Banda laju teungku idéh, tamat SMA sambong kuliah bak IAIN teungku ikuliah, hai teungku, hana jak beuet, hana teungku, teuma jak kuliah teungku. Neujak lét ma neujak. Na gasa bahasa lôn. Ah, cit gasa. Nyang bahasa neujak lét ma neujak, artinya ma jih kon gobnyan kan? Ah, meunyoe jak lét ma payah geuplueng gobnyan, ilét lé aneuk geulikot. Artinya sadup lumbôi gobnyan ngon aneuk. Aneuk hana geujok bak beuet, adak ipuasa hana pre-pre, adak iseumayang hana pre-pre, adak jilbab hana ibuka, tapi mandum salah. Pakon? Aci tanyong bak gurée tanyoe malam nyoe nyoe. Hai, ci tanyong bak ureuëng dayah nyoe talôn peugah. Watée talop kitab, siap talop kitab. Mulai Matan Takrib. Mulai Safinatun Najah beukeudeh ban tabuka, siap. Matan Takrib sampai kitab rayeuk-rayeuk. Watée bab pertama adalah Kitabut Taharah. Ya kan? Kitabut Taharah. Lheueh Kitabut Taharah baru Kitabus Salah, baru seumayang, aleuh nyan baru watée nyan puasa, baru jakeuet, baru Kitabun Nikah dan sebagainya. Keupeue bab pertama Kitabut Taharah? Ternyata taharah nyan meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, artinya hanjeuet talingkeue bak bab nyang keudua, hana sah seumbahyang. Meunyangkot seumayang ngon bab taharah. Nyan, ci neukalon mi, hana beutôi bak meusuci, reuloh seumayang. Hai. Nyoe lakée meu'ah, tanyoe ka lheueh keu aneuk miet nyoe keu kamoe tuha. Ureuëng agam, ci kalon ureuëng agam, ci neu-eu nyang ateueh balée, neu-eu ju sigoe eu ju meunan. Hana peue, nyang dosa teuh tapandang ngon nafsu, neukalon sigoe meunan nyan raseuki neuh. Ci neueu kamoe-kamoe agam nyang lakoe-lakoe nyoe kan, taneueu hi wajah geuh ceuria-ceuria, taeu hi ruméh-ruméh nyang taeu hi. Nyoe tapareksa ngon meusén, ngon peunyakét, beureutoh meusén. Ban tapareksa asam urat, lambung, darah mamèh, kolesterol, laén bak nyan puta teuma. Meunyoe saboh-saboh lam kawan nyang meuhi, teugeureuhing, teungeut-teungeut, nyan tapareksa asam urat hana, nyang na asam mulut sagai. Babah geuh hana teupeu na. Ka? Ha, ci neukalon. Rupanya geutanyoe nyang ka tuha bu lakèe meu'ah. Keunong peunyakét, ban keunong peunyakét peulom tanyoe ka tuha. Watèe tatoh ié, nyoe lakèe meu'ah nyoe dak dikeue aneuk miet payah teupeugah. Ka? I kamoe agam tatoh ié, nyoe ureueng agam, ureueng inong hom ilôn hana lôn kalon. Ha, ka? Kamoe agam tatoh ié geuyue, watèe lheueh ka habéh ié tatran bacut. Maka watèe tatran nyan geuyue geureuhem, geuyue beudehem-dehem. Bila peureulèe tabatuk-batuk bacut. Keupeue geuyue batuk? Keupeue geuyue geureuhem? Ngat habéh iteubiet ié. Ya, maka na ureueng tatoh ié sigoe-goe bak WC umum, meunan bak meuseujid, tadeungoe bloe radeh. Tapike peue keuneuk meulinggai geuh. Rab-rab roh tajak bantu geuh. Rupanya kon, nyan keuh geutran ngat habéh ié. Meusi hana habéh tatoh hai mi meutuwah, nyoe lakèe meu'ah contoh kamoe agam. Meunan syab aju habéh ié, syab tacok ié tarah, pram tarah, dudoe tapulop julai dua crak tacrak, syab tapakèk taloe keuieng, ban tateubiet hinan khuk batuk, khuk cret iteubiet saboh teuk. Itabok iteubiet saboh tijoh teuk. Teutap na peubuet nasi droeneuh. Najih. Adak ubé ôk pih teutap na, ka iteubiet lé luwa kolor geubé ôk teuk cret. Rupanya meunajih, geubeudôh geuseumayang ngon najih nyan ék sah. Ha, ni. Hana beutôi bak meusuci. Nyoe meunyoe tapeugah ceurita nyoe lôn tuan kira han sép watèe. Kok jai ureueng hana beutôi meusuci. Nyoe lakèe meu'ah droeneuh ureueng inong. Teuh neujak tui seumayang, teuh neujak bak-bak undangan gob. Neujak jaoh-jaoh kadang ngon moto. Teuh troh neupiôh bak-bak meuseujid. Siap meujilbab neuh. Ya jilbab kan troh keunoe sampéng ya. Ladôm muka atok deuh. Teuh geutueng seumayang, lakèe meu'ah nyang meunoe hai geuteun. Ha, geuteun ié. Set geuteun. Geucok ié bak kran, dudoe geutipèk bak muka. Pam! Pam! Prek geutarék. Hinoe sagai geutarék. Nyoe sampéng bak-bak mieng geuh hana keunong. Kok jai ureueng lagèe nyan mi eu. Neupakèk bajèe arat droeneuh hai inong. Entée neusilak keunoe habéh ié. Entée neurah jaroe syet. Nyoe hana bulut trok bak singkée. Beudôh seumayang. Kok jai bateue seumayang mi eu. Ureueng agam beutôi bak tui seumayang, hana beutôi bak tôm aurat. Nyan nyang tumbon-tumbon bacut, nyang tumbon, lakèe meu'ah. Nyang tumbon. Geusok siluweue, siluweue li. Nyoe boh lakoe droeneuh, boh lakoe gob. Aci neukalon nyoe talôn peugah, keunong siluweue, siluweue li. Bajèe, bajèe bulat taku. Oh noe bajèe éh keuieng. Ha, bajèe nyan éh keuieng. Nyang keujeuet neueu meunyoe teungku-teungku, neuturi meunyoe nyang teungku, bajèe panyang-panyang, ha, bajèe kamoe teungku. Kon jih teungku. Ha, éh noe oh pha teuh. Meunyoe rak likot lakèe meu'ah mi tutôp boh punggong. Nyan, tutôp boh punggong. Keupeue panyang bajèe? Entée tarukuk seumayang. Allah, ban tarukuk, neueu iék bajèe. Allah, ka iék bajèe. Meutarek ngon geuti iék bajèe. Watèe iék teungku mantong éh boh punggong. Ya, tapi meunyoe bajèe pas éh keuieng, Allah ban geurukuk, iminah aju bajèe keunoe, ka deuh uram keuieng geuh. Ha, gobnyan geupakèk iliweue-iliweue li. Nyang leubeh parah watèe geusujud, Allahu Akbar, geusujud, bajèe keudeh ulèe itreun. Iliweue meutarek u likot. Teuta-eu nyang lueng ikueh beko kan deuh watèe. Habéh nyan meudoa lom, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn dan keuluwarga." Al-Fatihah. Ci awak pukiek punggong u langèt meudoa. Ya kan? Nyan talôn peugah? Ha, ci neueu, ilôn rata lôn seumayang. Bak galon lôn seumayang, bak musala lôn seumayang. Saat nyoe mugreb, nyang pat bak meuseujid nyan lôn seumayang, nyang bak blang nyan. Ha. Lôn kalon nyang ureueng-ureueng moto-moto piôh nungku, nyang keu model nyan tu. Kub le nyan, nyang tumbon-tumbon seumayang ju punggong u langèt, teuta-eu punggong, nyang putéh ék keu ta-eu nyang itam, ya Allah. Adak meuitam lôn ju meunan lagak cit nyoe bak na pulo-pulo Sumatera lom inan. Ka meutumpôk-tumpôk inan. Teuta eu la ilaha illallah. Tanyoe nyang eu luwat. Ilôn ka teuh lôn eu nyan teuingat lôn, ya Allah. Ilôn sigoe barô ku eu, hai ku eu. Paki peurumoh geuh tiep-tiep malam geuh. Hai, aneuk miet bèk karu watèe nyan, watèe nyan. Apa aneuk miet? Nya, aci neueu mi teutajak bak Dor Sumir keunan? Teutajak bak Dor Sumir, na tom neujak, jak bak Dor Sumir? Ah, teutajak bak Dor Sumir keunan, aneuk miet muda-muda nyang rhah Dor Sumir. Teuta eu iseumprot, iduek itinggong iseumprot punggong honda tanyoe. Tanyoe ta eu punggong jih. Teuingat nyang paih beuna seumprot saboh teuk lam punggong jih teuseumprot. Teutajak bak bengkel moto, ipeugöt punggong moto tanyoe, punggong jih, punggong droe hana bereh. Meunyoe meunan cit neukalon, beutôi bak tueng ie seumayang. Hana beutôi bak tom aurat. Hana beutôi bak baca. Meunyoe meunan meurunoe Quran wajéb. Meurunoe tajwid wajéb. Itanyoe nyang bak dayah lakèe meu'ah, bèk sang-sang watèe ka taseujud seumeubeuet mahli ka paih that. Ho guru kah, neupeugah sigoe bak aneuk miet. Pai, bèk peugah. Yue treun di aneuk miet. Neuyue treun keudéh, neupeutreun keudéh, neupasoe lam bilék, neukurong ju mandum. Ha, keumah. Karu that. Ka, aci deungoe lé lôn peugah. Makna jih kon lôn peuphèb ureueng seumeubeuet mahli, nyang abéh gura tanyoe mahli jeuet, Quran ka hana jeuet. Iji bahasa Quran teungku saban lagèe bahasa Aceh nyang tapeuphom. Pakon saban lagèe bahasa Aceh? Eunteuk tapeuteubiet bahasa ban laén cara peuteubiet, laén muphom. Hai, sidroe ureueng kan geumat ija, geumat pelak Honda, geucok geuuet pelak Honda. Tatanyong bak sidroe ureueng, bak ureueng peuuet pelak Honda nyan, peue neupeugah? Geuseuôt, teungoh lôn uet pelak, teungoh lôn uet. Nyang meunyoe geukheun teungoh lôn uet, pat pelak Honda? Bak jaroe. Pat ija? Bak, teungoh lôn uet pelak Honda. Tatanyong lom sigoe teuk, peue neupeugah? Geuseuôt teuk, teungoh lôn uet pelak Honda. Teungoh lôn uet. Meunyoe teungoh lôn uet, nyan pat pelak? Nyoe bak jaroe. Pelak-pelak ka laba. Nah, kan beuôk bahasa uet ngon uet. Meunyoe meunan bahasa Quran lagèe nyan ku. A ngon ain. A, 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 a teuhah babah. A, u, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Teuta sujud bak seumayang. Subhana rabbiyal a'la padum boh lam Quran. Meusti tapeugah alif. Nyoe alif lé. Na alif. Ikah watèe geupeurunoe lé gurèe kiban. Alif dibaréh. Gurèe-gurèe keubangai kah. Hana alif. Alif hana nyan. Meunyoe na alif, ka eu ta ureueng beuet, na ureueng beuet meunoe. Alif, meusti na alif. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah, na ureueng kheun alif lam mim? Puta cit ureueng kheun? Alif. Alif Lam Mim. Alif. Meunyoe meunan a, alif. Kon alif. Itanyoe bak tapeurunoe ka salah. Alif dibaréh a. Meunyoe lam kitab alif cit hana ba. Nyang mubaréh puta hamzah. Ni cara ngon droeneuh ka jiteupeue meunyoe ka na ibeuet. Meunyoe meunan kan, ci neueu lé, ata ka biasa takheun. Meusti alif ipoh in teubaréh. Alif ipoh in teubaréh. Meunyoe in ipoh in teubaréh. Na saban ko? Nah, alèh po in teubaré a, in po in teubaré a, nyang teubaré a na ureueng kheun. Meunyoe meunan nyang beutôi puta subhana rabbiyal a'la, a'la tinggi. Meunyoe meunan alèh po in a, a beuteuhah babah, ain beumu'ot lam rukung. Kiban cara tabaca? Subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Subhana rabbiyal a. Ya, baru beumu'ot lam rukung. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Teutatri kan? Subhana rabbi. Ha, jeuet keu teungku hai. Ukoe payah lagèe. Seumayang nyang geutueng Tuhan cit payah. Kecuali seumayang geuh teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, untung, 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 jok kau boleh. Ihdinas siratal mustaqim. Uta makna jih. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang, siratal maknanya jalan, ngon sad. Itanyoe salah tabaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe siratan, ci lam kamus keupiting makna. Bieng. Jadi lam seumayang teuh, ihdinas siratal mustaqim. Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Jadi buet lam seumayang lakèe-lakèe tunyok bieng nyang, isoe lé bieng kaya lét ma keujak lé. I kamoe kapah lagèe nyoe sang meujak. Meunyoe teupat kiban cara tajak, musa muhu peue nyang na. Ngai teunak-teunak lé bieng mantong ka sép udép teuh. Nah, ni. Meunyoe hana beutôi, hana ileumèe. Hai mi o. Aci neukalon, tanyoe hana ileumèe ata haleue jeuet keu hareuem, neukôb yo teuh. Watèe geupeugah lam kitab, minuman haram. Na deungoe nyan minuman haram? Puta lam kitab minuman haram. Arak dan tuak haram kan? Nyoe ie aqua nyoe? Halal. Aci neukalon, nyoe ie aqua haleue teungku, tapi salah-salah jeuet keu hareuem. Walaupun kon hareuem zati. Ha, kiban cara jeuet keu haleue ie aqua, neujak bak keudè gob, neukheun, teuh neuduek. Hai, aqua saboh. Icok aqua ipeuduek inoe. Siap, rukok saboh. Teuh neubayeue dudoe siap, lheueh neubayeue rukok. Rupanya ie aqua gob hana neubayeue, neucok hu neupeuplueng. Nyoe haleue peue hareuem? Ya, ie aqua jeuet keu hareuem. Peue ma arak ngon tuak. Tajép kupi gob saboh, i gob teungoh lalè lam keudè kupi nonton bola. Surah. Oh, teungoh nyang tak woe ju. Bèk tabayeue kupi gob, nyang haleue peue hareuem? Aci neueu boh contoh boh. Sidroe lakoe droeneuh geujak u laôt. Watèe geujak u laôt geukawen eungkôt, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok eungkôt, ikab eungkôt ubé boh putéh. Geupuwoe u rumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupeusieng lé peurumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya lheueh geutagun dumpeue pajoh, ban pajoh, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Pakon jeuet keu hareuem eungkôt nyan? Rupanya cara peusuci eungkôt salah. Eungkôt bak geupeusuci nyan meudarah-darah hana geutuoh peusuci. Geubloe manok, cara peusuci manok hana geutuoh. Rupanya mantong na darah-darah pajoh, sama dengan pajoh na najis. Pajoh najis kiban hukôm? Hareuem. Ya, dia kata haleue jeuet keu hareuem. Gara-gara hana ileumèe. Ka. Ci neukalon lom. Beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Pula padé haleue. Watèe ka meupadé, ka itimiet diboh padé mantong haleue, geukoh padé teungku haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Óh lheueh geupeubloe padé haleue, rupanya geucok péng nyang geujak bloe bajèe keu peurumoh haleue. Watèe lheueh geubloe bajèe keu peurumoh haleue, rupanya geupuwoe u rumoh, isôk lé peurumoh geuh, rupanya jeuet keu hareuem geuh. Pakon hareuem? Nan tukon? Rupanya bajèe nyang geubloe lé lakoe bajèe puntông sapai. Bajèe gantung di miyueb teuôt. Abéh boh-boh putéh deuh ateueh gob, geuteubiet geuluwai geujak-jak, ieu lé gob dum. Ya, nyang putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Saban. Meunyoe meunan hareuem gara-gara ikalon lé gob, hareuem sôk bajèe nyan deupah aur lheueh teuhah aurat. Nyan. Peuôk sagai neukalon. Phon-phon bunoe haleue óh ujong ka hareuem. Ureueng inong ci neukalon. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Ureueng inong lam seumayang nyang jeuet leumah meunurot tanyoe ilée, meunurot mazhab tanyoe Syafi'i, nyang jeuet leumah muka ngon paleuet jaroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Bateue. Pakon bateue? Aurat. Teuhah aurat lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe di luwa seumayang deuh aurat kiban huköm? Hareuem, nyo kan? Meunyoe meunan hai mi meutuwah, nyan tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang, kareuna nyan aurat. Meunyoe meunan ci neueu ureueng jak dakwah malam nyoe dum deuh tapak aki. Ayo droeneuh. Deuh ujong gaki neuh. Nyan aurat nyan. Sama dengan teuhah aurat dosa. Ya, nyan baru na nyang tarik-tarik ija krong, ka mulai culok ujong gaki lé ija krong. Mulai singoh, ci deungoe. Ho droeneuh ureueng inong, mulai singoh. Bloe kaus aki mandum, teuh geuteubiet u luwa rumoh sôk kaus aki, boh jak beulanja ho nyang neujak, pakèk kaus aki. Bèk deuh ujong gaki. Deuh muka ngon paleuet jaroe ka jeuet, tapi bèk deuh lé ujong gaki. Deuh tapak gaki neuh. Dosa neuh, aurat. Mah hai teungku, lôn hana péng ngon bloe kaus aki, lakoe neuh tukang meu'en bola, peugah bak lakoe, "Sipatu cok keu droeneuh, kaus aki jok keu lôn." Supaya bèk dosa dalam hudép, peubuet lam hugôp ikah. Ka? Ci neukalon mi eu, maka tanyoe nyoe lagèe haba tapeugah tanyoe, maka tapajoh ata hareuem. Hana teurasa bunoe. Tamita keudroe teuh, tapi hareuem bak tapajoh. Nya, tamita keudroe teuh, rupanya bak tasôk ka hareuem. Udép lé meulam hareuem teuh sabe, nyan keuh doa hana geutueng lé Allah. Nyang keujeuet ibadat tanyoe hai tem khusyuk nyan. Keunan sigoe-goe teuh tawoe malam-malam, teungoh-teungoh malam na hawa taneuk meuratéb sigoe. Keunan nyoe keuneuk ratéb malam nyoe beusimban sigoe. Dak basa nyoe keuneuk ratéb 1000. Reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tacok bak musabah, ban tamulai ka teungoh malam, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La, rupanya hana trok 15 goe ka layoe ju. Boh-boh musabah ijak u laén, ié teubèe teubiet keudroe. Pakon hai tem tanyoe bak ibadat treb-treb? Rupanya hai tem khusyuk lé. Tanyoe kon boh musabah ngon, barô han teungoh tanyoe boh anggor, boh salak, boh manok siteungoh matang. Ha, nyang peureulèe bèk teungeut sampoe beungoh nyan cit boh soh lom bak muka, leubeh mantap lom. Ha, hai tem khusyuk ibadat. Hai, saboh ceurita lôn peugah habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun kan, ikheun bak mai, "Mak, nyoe pat ya. Neuidin keu lôn mak, lôn keumeung jak lam guha keudeh. Lôn keumeung jak tamong lam guha keudeh, lam glé jéh mak, lôn keumeung ibadat, lôn keumeung uzlah." Artinya uzlah mengasingkan diri dari manusia. Lagèe tanyoe aneuk-aneuk guru-guru tanyoe keunan, teuh ka toe Syakban tamong kaluet keunan. Tamong kaluet, nyang tamong kaluet lôb lam kama nyan sampoe 45 uroe ladôm. Nyang keupeue? Mengasingkan diri dengan manusia. Reuncana keuneuk peugah haba ngon Allah, bèk le ngon manusia. Rupanya aneuk muda nyan lagèe nyan ikheun bak mak, "Mak, neuidin keu lôn, mak. Lôn keumeung jak lam glé keudeh, lôn ka tamong lam guha." Gèt aneuk. Ibeudôh itamong di lam glé. Rupanya jiibadat hai mi 40 thon. 40 thon jiibadat lam guha hai tem khusyuk. Mak jih rumoh pih hai tem khusyuk-khusyuk. Nan tu'oh hai tem khusyuk. Kana ureueng seumayang meunoe hai tamong-tamong niet, na tanoe. Na ureueng meunoe teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Teuh geudong geuhayôn jaroe lé phon. Lagèe ureueng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli fardal maghribi. Salasa rakaatin dan imaman lillahi ta'ala. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka lheueh akbar sigoe. Allah, Allah, Allah. Ka lagèe awak teumuplah bak u nyan. Hai tem khusyuk-khusyuk. Ka 40 thon. Hai pike mi woe tu rumoh jak peugah bak mak. Hai mak. Puta ya. 40 thon ka lôn lam guha, item khusyuk ibadat. Pakon lé mak? Kusoe lé mak, ilôn bèk kah, ya. Peue na neubi makanan nyang hareuem kadang nyang hana gèt keu lôn mak, nyan keuh barô geuklik mak. Meugeuklik di mak, lah, aneuk meutuwah bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk meutuwah. Hántom kubi nyang hareuem keu kah aneuk meutuwah, peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah aneuk meutuwah. Hana kuat keureuja nyang kon-kon, hántom peureunah kupeungeut gob aneuk, buet ku kujak u blang meunyoe basa tanyoe inoe. Lam blang kumita raseuki aneuk meutuwah. Watèe ujeuen irah lé ujeuen teutarek uroe su'um meugudong-gudong miteubiet saba rueng ku aneuk meutuwah, honda bak knalpot teubiet. Kumita raseuki nyang haleue kubi keu kah aneuk meutuwah. Bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk. Seuôt aneuk, kadang bapak mak. Bapak ka saboh profesi ngon lôn. Gobnyan ceumacah kèe seumula i likot. Hántom aneuk, ya, meunyoe nyang kon-kon. Ayah keuh peureunah uroe jih keuneuk ék keu geuchik sigoe lam gampông. Bak takue bajèe kumat kutarek, bèk droeneuh keunan, meuramah péng desa tu. Nyoe ceurita jameun, ceurita jameun Pak Geuchik. Man peue cit mak, cit mak ingat-ingat lé, peue na nyang salah neubi keu lôn. Meugeupet mata mak. Pet mata mak. Rupanya teuingat laju. Meugeupeh deuk pak, Allah, hai aneuk meutuwah. Igét nyan bagaih teuingat keuh. Pakon bagaih teuingat? Karena dalam udeb geusigoe salah, bagaih teuingat. Itanyoe teutapet mata meugrok-grok sampai teungeut singoh hana teuingat-ingat. Salah mandum pun teuingat tu. Di ureueng inong nyan sigoe salah, oh, ma geupeh pak Allah, aneuk, ka teuingat ku. Peue mak? Lôn awai aneuk. Di gampông nyoe tukang magun. Kok mangat teuh kumagun, ithèe lôn magun, rata sana khanduri lôn ipupah yue magun. Bak siuroe aneuk meutuwah ipak rumoh bak ujong gampông. Rumoh rakyat Aceh, geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Geuundang lôn geuyue magun. Rupanya teungoh kumagun aneuk meutuwah. Kucok aweuek, kucawoe kuah. Bak kucawoe kuah nyan kurasa, kupeuduek kuah bak ujong aweuek kurasa. Rupanya teu'uet. Teu'uet kuah, hana kulakèe idin, padahai lôn ipupah inan. Hana kulakèe idin. Nyan sang aneuk meutuwah. Meunyoe lagèe nyan, mak lakèe idin keudeh. Gèt aneuk meutuwah, nyoe ka kujak aneuk meutuwah, patot keu lôn-lôn han paih kuibadat. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. "Assalamualaikum!" Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun watèe neupeukawen aneuk neuh nyang neupupah bak lôn keu na." "Oh, nyoe ka teuingat lôn, ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka habéh meukawen mandum. Ma reuncana lôn meukawen droe lôn sigoe teuk." Meunoe, watèe lôn magun uroe jih bak droeneuh, watèe lôn cawoe kuah na, lôn rasa kuah bak ujong aweuek, lôn peuduek bak ujong aweuek lôn rasa, bak lôn rasa nyan teu'uet lôn, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. 40 thon ka aneuk lôn lam guha hana paih nyan ibadat, pakon ka até lôn han tem teunang até lôn ibadat. Sang nyan peungaroh nyang keu lôn jak keunoe bak droeneuh lakèe idin nyan. Kuah nyan lôn rasa bak ujong aweuek nyan neupeuidin. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit teungku. Geupéh-péh pat geukhém ureueng po rumoh, geutanyong lé ureueng nyan keupeue neukhém. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Alah hai cupo meutuwah. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk nyan, watèe nyan droeneuh aweuek peuet boh gadôh, beulangong tanoh lhèe boh, hana meuho ayah, hana kabéh boco, trok bak seulungkée ipuwoe. Droeneuh kuah neurasa bak ujong aweuek neulakèe idin bak lôn, neuwoe keudeh ka lôn peuidin, neupeugah bak ureueng cok aweuek neupeuriksa lom. Gèt meunan, lôn beudôh lé awoe, beudôh ureueng inong nyang gak awoe. Watèe geuwoe geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk meutuwah, gèt, beudôh aneuk jak lam guha lom. Watèe jak lam guha ibadat aneuk geuh, rupanya lhèe malam lam guha teungku nyan keuh barô teurasa nikmat ibadat. Mangat ibadat. Rupanya di ureueng inong nyan pih ka mulai mangat ibadat. Beudôh aneuk woe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe barô mangat lôn ibadat, Mak. Rupanya tan 3 malam kali nyoe beda ngon 40 thon nyang ka u likot." Rupanya gara-gara pajoh ata hareuem. Ya, hai mi meutuwah, ci neupike keu geutanyoe uroe nyoe. Itanyoe tajak bak khauri gob. I ureueng po rumoh lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh tagob. Teuh cayeng leumo di kamoe agam, tujoh awak cayeng leumo, kheun nyang ka bi BO, keu si, peugah si, keu mi, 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 peugah mi, peugah mi. Si on dong, si on. Tujoh awak nyan siblah pha keudeh. Bak peugah mi, na kutho-kutho keu ureueng laén lom. Ha, nyang teungoh magun lagée abah nyan, itanyoe inong lagée abah nyan ka boh mi BO lam rantang. Aneuk Siti woe baroe. I Banda, lhée awak nyan. Ka boh ju saboh rantang, si manok 10 krek. Boh iték masén ka boh lapan boh. Nyang si kaméng ka boh lam rantang BO. Ayah sakét ka 3 minggu han ék makanan. Han ék geumeunyoe tabloe, tacue pun han ék. Watée puwoe lingkeue pageue lom. Pageue gob, geureubang sangkot rok-rok bak puwoe. Itanyong lé awak nyan, "Hai ho nyang kuat puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom." Na rencana gisa jak cok lom, geutak paléh akai geuh. Mata gob. Habéh rantang-rantang hana puwoe. Tapi nyoe kon ureueng inoe lôn peugah. Ideh jiôh, ideh langét. Alhamdulillah ureueng inoe hana lagée nyan. Saban ngon ureueng langét nyan cit. Nyan. Nya kan? Meunyoe meunan cit neuseumiké teuk ata-ata gob nyang pajoh nyan, pane haleue. Nah, tanyoe bak dayah lakée meu'ah. Nah, pulang dapu-dapu umum, kira umum. Habéh ka bu-bu gob, tijak gob kana tapi tinggai. Hana lakée idin. Peugah-peugah nyan. Maka hai tem malém teuh tabeuet. Ya, meunan. Nyang peue nyang na tangon ju. Nyang bak dayah nyoe, nyang bak dayah nyoe lôn peugah nyang bak dayah, itanyoe i luwa dayah, i luwa dayah. Ladôm na nyang model akai, nyoe akai, akai. Ilôn keu sabab ahli peulaku kée jameun nyoe kutingai ku. Habéh ubat igoe, trok ubat igoe icok. Icok teuk saruk ubat igoe laén mi pasoe teuk sabon nyan pasoe ekonomi u dalam. Icimeng pasoe nyan, beudôh uwot igoe roh, kupakon kamoe kuboh-kuboh babah ku. Ipeukhem lé awak nyan, peue ta ka neupeulaku, peugah. Peue ta ekonomi pasoe dalam. That sakét até. Sampai uroe nyoe teuingat ku. Teuingat ku masalah nyan, ku ureueng na kutusoe. Bukai lé. Nya, meunan. Beugét-gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe cerita lom bunoe. Yang pertama manusia, yang kedua salah. Meunyoe meunan ureueng salah, ureueng hana beuet. Maka bahagia that aneuk tanyoe nyang na bak beuet. Nyoe meulayi malam nyoe hai mi meutuwah ci deungoe, lôn peuingat bak droeneuh beuna beuet mandum. Aneuk-aneuk muda beuna beuet. Hana mungken tajak lé u dayah, peue ta nyang hana mungken. Hai Teungku, meusapat ngon aneuk ku malée, itanyoe kan nyang abéh gura, meusapat ngon meulintée malée. Pakon hana neujak u meuseujid, beu ku na meulintée na yah tuan. Bak ibadat teuh meusapat ngon meulintée malée. Tapi teuh piala donya duek sampéng yah tuan hana malée. I sampéng yah tuan lom. Bila peureulée khôb bak ulée yah tuan sigoe, kiban pak. Rak na droeneuh malam nyoe, kée rak Perancis nyan. Kée rak Argentina. Nya, rupanya dudoe ka talo Perancis talo. Nyan keu meulintée, pak talo droeneuh. Beutôi lé yah tuan. Dak talo Perancis nyan, bak khauri teutap ala Perancis. Watée bak keudée kupi, bak maksiet, han malée meusapat meulintée ngon yah tu. Tapi bak ibadat, peue malée teuh? Dak meudeh bak ibadat, beubangga meusapat ngon ayah tu. Lôn peugah ceurita lôn beu jeuet. Ilôn ban-ban lôn meukawen, phon. Lôn beudôh suboh lôn jak u meuseujid. I Kuala Idi nan. I Kuala Idi, meuseujid Kuala Idi. Meunan ipudeb tieb lôn beudôh lôn jak. Ban troh keunan ikalon lé awak nyan mi ilôn, "Um, man Teungku." Iyue dong ju imum. Lôn dong ju imum. Ban lôn dong imum, "Allahu Akbar." Abéh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah." Abéh seumayang. Ban lôn jingok blah nan, "Assalamualaikum." Ban lôn, ayah tuan lôn paih likot keudong. Kok pede lôn. Kutakat ju doa, kok panyang kubaca doa sabab na yah tuan ku. Al-Fatihah dudoe meuseulaweuet, sallallahu, awai lôn jok jaroe bagian. Kujok ju jaroe bagian. Rupanya yah tuan lôn pikop idéh, geupreh bak pintoe meuseujid hana geuteubiet-teubiet. Ilôn ngon jeuet teubiet lé. Meukupura-pura teuk meudoa-meudoa, keudroe kujingeuk lé gayang-gayang geudong inan. Rupanya geupreh lôn. Ha, kupike lé kubeudôh kuteubiet ju. Geumat lôn bak carông geukheun lé yah tuan. Yah tajak kupi lé teungku. Umat. Bak keudè kupi geuba. Boh kupi saboh ba. Dua boh ba. Kupi pakai susu lom. Rupanya lôn duek sampéng nyan. Dua ju kamoe duek. Nah, meunan. Dudoe sampoe beurangkajan asai lôn woe geuneuk pajoh bu, han geupajoh bu meunyoe hana ngon lôn. Nah, nyang meusti hana lôn pajoh bu ilôn malée lôn, lôn pike kana ban baru-baru, tapi geukheun bak mak, hai, ta-eu teungku lé. Ha, pajoh bu saba ngon saboh meja pajoh ngon yah tuan. Cerita-cerita kamoe. Nya, meunan sampoe ka habéh umu geuh. Nya, meunan tanyoe ngon yah tuan. Nyang meunyoe lagée nyan tanyoe ngon ayah tuan, oh ma, na nyang meunyeusal ayah tuan, oh ma, teulah kucok jeulamé limong mayam. Dak kuteupeue nyang gratis satu Quran dibayar tunai. Bék bak maksiet meusapat meulintée ngon ayah tu, ayah tuan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ho ka trok cerita. Yang kedua salah, yang keulhée manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan meunyoe bahasa abu, bahasa abi tanyoe dikeue bu bée bu, dilikot bu bée ék, dikeue teungku lagée teungku, dilikot teungku lagée apék. Ureuëng saloh teungku meunyoe geutamong lam meuseujid, uroe nyoe taat, singoh taeun. Tai geumeuratéb meukeubah-keubah ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Al-Fatihah." Ban geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok. Ban geu-eu silop geukheun, "Op." Meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 400 ribée, Swallow 10 meutuka. Igob meutuka Swallow ngon Swallow, lumboi 10 ngon lumboi 11 meutuka. Lagée meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna saban. Ah, PCX ngon PCX, meunyoe putéh sama-sama putéh, nyan meutuka kheun. Moto Avanza ngon Avanza nyan meutuka, Innova ngon Innova, meunyoe Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribée ngon Swallow, op, meutuka. Ileupah ngon Mirado, pam bak muka geutapéh. Ah, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan saleh, salah, saloh. Geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureuëng, pat tanda tanyoe ureuëng saleh malam nyoe. Igob thon barô itot meurucon malam nyoe. Igob thon barô iwét-wét taloe jalan malam nyoe. Itanyoe malam nyoe taduek ramé-ramé lam dayah, tapeurayeuk uroe lahé na. Ha, ci deungoe lôn peugah keu ceurita lahé Nabi bacut. Ha, nyoe beu teuk, beu teuk. Nyoe, enteuk, 2023 tapiôh. Nyoe mantong 2022. Sithon dakwah lé. Iroe ku ubit seuleumu udeb ku malam nyoe dakwah paling treb dakwah. Nyoe nyang habéh gura watée kujak, idheuet lé peurumoh ku i rumoh. Bang kuwoe singoh ikheun, "Inoe hat neuwoe. 2022 neujak, 2023 barô neuwoe." Kai lé. Peue neujak sithon, barokon simalam dua malam ka neuwoe, nyoe sithon neujak barô neuwoe ke? Kok ya dia. Buka, deungoe ceurita lahé Nabi beu. Hai mi, malam lahé Nabi kan? Malam lahé Nabi. Teunang seungu seungab malam nyan. Meusaboh binatang hana meusu. Watée lahé na, beda ngon lahé tanyoe. Watée lahé tanyoe asée meudroh yup mo. Ipakat asée-asée laén lom. Malam lahé Nabi ci deungoe, malam nyan teunang, seungu, seungab, angén hana leupie that, seu-uem hana seu-uem that. Tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that teungku? Le malaikat treun. Tanazzalul mala, nyoe rupanya ubena malaikat. Soh malaikat, trok bak malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Ubena malaikat meusidroe tan tinggai. Mandum geutreun u donya geujak peurayeuk uroe lahé na. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep. Donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Jin, iblih nyang ka iék u langét, hanjeuet itreun meusaboh pih. Watée ineuk treun ikalon donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Itanyong lé jin, "Hai, peue ta keujadian?" Itanyong bak jin laén. Iseuôt lé jin laén, "Hom, hana tateupeue, bah hanjeuet tatreun." Rupanya maka watée lahé Nabi, ubena nabi watée lahé, hana ijak jin. Watée hana ijak jin, Teungku, nyang keujeuet lahé Nabi hana geuklik. Hana klik watée lahé Nabi. Pakon tanyoe watée lahé taklik, awai jak jin. Pakon aneuëk tanyoe iklik? Seubab na jin nyang khusus tukang peukaru aneuëk miet. Maka na tom neudeungoe droeneuh watée seupôt. Watée seupôt geuyue pulop aneuëk miet lam rumoh. Geuyue tôb jeundela, geuyue tôb pintoe. Meunyoe na ié lam-lam drom geuyue tôb. Meusikulah raya Teungku hanjeuet tatôb paki, geuyue cok kayée sikrek. Bismillahirrahmanirrahim, geuyue linteung ateueh kulah. Pakon? Bék capo-capo lé jin. Rupanya na jin watée seupôt saboh nyang tukang jak-jak jak wét-wét, nyang peukaru aneuëk miet, geuboh nan Ummi Sibyan. Nah, na nyang nan jin Ummi Sibyan, kon Nisa Sabian. Ummi Sibyan, mak aneuëk miet. Nyang keujeuet ibeudôh jin nyan ipeukaru, huap, iputa, icukéh aneuëk miet tanyoe. Nyang keujeuet teuka teungoh malam teuk ka iklik, keunan aneuëk miet iklik teungoh malam. Uwa, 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 taboh minyeuk kayée putéh kon, rupanya hantom peugöt. Rupanya geubeudôh yah dudoe geurajah-rajah barô seungab aneuëk miet. Rupanya ka ipeukaru lé jin nyan. Nyan, nyang keujeuet aneuëk miet teuseupôt geuyue pulop lam rumoh. Bék lé luwa inan. Ha, meunyoe bahasa ureuëng tuha jameun sama limong geuh. Ha, watée ka uroe mata uroe ka meumirah-mirah ineuk lôb mata uroe, han geubi meu'en lé aneuëk miet di lu. Ha, ma uroe nyoe pakon hana lagée peukaru lé jin? Pui peukaru rumoh cit ka bak saboh rumoh jin mandum. Di tamong jin, hai tusoe peukaru ma ngon aneuëk sadum cit. Ha, rupanya nyang keujeuet watée lahé tanyoe neukalon klik. Itanyoe soe klik lé phon, aneuëk miet klik, aneuëk miet watée lahé neukalon klik kan? Uwa, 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 uwa. Maka iklok bak taloe pusat, bak pusat iklok lé jin. Nyang keujeuet watée lahé koh ju taloe pusat. Ya, mandum lagée nyang klik. Awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa, uwa, uwa, awak Arab, uwa, awak Inggris, uwa. Padahai bahasa laén-laén, tapi klik saban. Adak meudeh laén bahasa keu laén teuh taklik. Di ureuëng Aceh, uwa, uwa, awak Jawa piye riko, ojo ngono, piye riko, ojo ngono, tak keplak sisen kowe. Watée lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Bah lahé awak Inggris baru, "I love you, I love you." Tapi ternyata watée lahé tanyoe mandum uwa. Kon aneuëk miet mantong klik, mama klik. Awai klik ma ngon aneuëk. Lahé aneuëk miet lheueh suboh. Mai lheueh isya ka klik. Aduh. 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 Nyang meusina ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Alé, alé, ék kulé lagée-lagée oh sakét that, ék kulé. Nyan watée sakét. Meunan lheueh lahé, plak lheueh lahé tatanyong lom, hudot lom, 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 lom. Man geutanyong lé ureuëng, na ureuëng keu lom-lom, inoe lhok seutui na. Padum boh sinyak ka lhée teungku. Inong ban lhée hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Padum boh sinyak peuet teungku agam ban peuet. Hawa ku inong ka hawa lom. Ah, padahai sakét-sakét that, kuk brat sakét, kuk sakét, melahirkan sakét that, sakét that. Sakét that, alhamdulillah ya Allah, untông lôn kon inong ya Allah. Dak meuinong kuteumeung cit rasa. Ka? Teuma ureuëng inong nyoe bagaih tuwoe. Ureuëng inong bagaih tuwoe, beusakét that bagaih tuwoe. Hana patéh? Akai tanyoe ureuëng inong paneuk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Paneuk akai. Man pat tanda ureuëng inong paneuk akai? Ha, sini contoh beuh, ureuëng inong paneuk akai. Itanyoe lheueh tameukawen meureumpok teuh lakoe teungku, lakoe brok akai. Kok brok akai lakoe. Keuna mi kan? Ureuëng inong keuna nyang brok akai lakoe kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang seuôt na, nyang keu nyang lakoe kan? Hai meunyoe lakoe gob pajan geueu mai kan? Peubuet teuh lum-lum lakoe gob nyoe. Ha, ka, ci neukalon. Na ureueng agam brok that akai ko, hana ileumèe geuh abah nyan. Rupanya musém batèe incin baroesa ku. Watèe sibok-sibok batèe incin, ka sigaga sapo nyang sibok baroesa, nyang sibok ureueng inong keu pot putéh nyan. Itée sibok ngon bungong, ureueng agam sibok ngon batèe incin. Beudôh ureueng agam sineuk meugeujak bloe tu batèe incin, ubé raya batèe incin, u that raya batèe. Lhèe 2 juta geubloe, ubé raya batèe. Solar. Batèe solar, ipeugah lé awak asah solar. Geusôk ju batèe ubé raya. Geuwoe u rumoh bak meupaké ngon peurumoh, geutumbok tu peurumoh. Puam geutumbok. Watèe geutumbok bak muka geutumbok. Teukeunong ureueng inong sayang, meuputa-puta, puam reubah. Geutumbok ngon solar, nangko iteubiet Pertamax. Puam, buam reubah. Man tanyoe inong geutumbok ngon batèe nyan. Peue tanyoe man, kan lhèe boh irama taklik. Nyang irama phon ju, irama Bayati Suri nyan. Kreueh that irama. Ha, ma paét tatarek irama nyang tapi-tapi. Ha, na meu-15 menit, nyang baru tuka irama baru. Nyang baru irama. Nyang baru irama sinto blah bau. Teuka poh 12 watèe, nyang baru irama burông klik bak jrat. Rupanya hai mi meutuah nyan lakoe lheueh poh peurumoh malam nyan, nyan ka jeuet mita galon ju. Keudeh bak SPBU ya, éh bak galon, na musala, na murot-murot keudroe. Na, éh bak meulasah nyan na woe u rumoh ju. Ha, na meulhèe uroe baru woe u rumoh. Ka hana meuho jak lé lakoe ka deuk. Péng-péng hana lé ka abéh bloe-bloe bu, nyang ka woe u rumoh. Ban woe u rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh. Peugah kupi dua aneuk." Nyan ureueng inong teuingat keu mantong nyan, geuseuôt lé peurumoh. "Iya, ipi, iya, iya." Poh gak ge poh bui. Nyan teuingat geuh. Tapi na meu-15 uroe lheueh nyan, ha, kheun lakoe, "Hai, yak tajak li putéh jak pajoh bakso, yak." "Yak teuh." Aneuk ka tuwoe keuh? Nyang baru boh budak ju, nyang bak itumbok nyang biru nyan beuteubai bacut boh. Nyang baru bak bakso beuranak jih. Bakso beuranak, bakso gajah, nyang inan ju meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok tameh. Toh na peugah tameh solar. Ureueng inong bagah tu. Tanyoe inong nyan, até leumoh nyoe. Nyang watèe rumoh beungèh keu aneuk, puta takheun bak aneuk, "Kajak papu keudeh ka teuh ka mita ma keu laén, ka teubiet lam rumoh nyoe kajak lét ma keu." Ibeudôh aneuk ipasoe ijai jalang tah kacok peue nyang na beuhabéh ka peuteubiet. Udah siap iteubiet idong bak binéh jalan nyan meutabloe. Kejak aneuk. Peue jak? Bunoe neuyue jak. Tuanku. Ha, kan? Rupanya kan, peue lé keuneuk peugah ka tuwoe ku. Ah, neueu tanyoe watèe lahé klik. Ma klik, aduh, aduh, aduh. Ladôm na ureueng inong gèt bacut nyang na agama, nya watèe nyan keu baru teuingat keu mak. Mak, aduh, mak. Nya, baru teuingat keu alah mak tanyoe gak akai. Mak bak ulèe geuduek geusuk-geusuk. Untoh na geukheun lé mak, watèe karat lagèe nyoe baru kahé ilong, mak, mak, teupanen roh nyan na kahé ilong. Ladôm watèe nyan teuingat keu, ya, watèe ka sakét teuingat keu Allah, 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 Allah. Ya, rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Itanyoe meunyoe seunang sabe-sabe han teuingat keu Allah. Keujeuet geubi bala, tanyoe sering geubi bala keu ureueng Aceh, ngat teuingat keu Allah. Hai, tabloe moto Pajero Sport saboh. Iyum moto 600 juta meusi. Na neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport barô saboh. Taneuk jak u Banda Aceh malam nyoe, atau uroe tajak u Banda Aceh, tapeuék teuk. Ha, tapeuék ureuëng-ureuëng chik u dalam, ureuëng tuha likot tayue duek. Moto barô Teungku bèe wangi luar biasa, bali seumprot bèe wangi mantong. Peudeb moto. Peudeb AC. Leupie nyang meusab-sab keudeh lagèe takengon. Ahli nyan beurangkat, ureuëng lam moto ka peunoh. Ibeudôh supir, Teungku, ipeudeb musik lam moto teungoh ijak. Ui, balap moto ipeudeb musik. Ha, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tsh, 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 tung, tudung, tudung, tung, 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 tsh. Nyan teungoh imeusu musik nyan na ureuëng meuratéb, pat takeuwöb. Boh meusabah bak kaca pion ijak, uku supir itampa lé supir, keudeh jak. Teungoh peutimang su musik, ting, tudung, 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 tung, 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 tsh. Pajan barô meuratéb, teret lam lhok. Geurubum barô ban teumpat moto, "La ilaha illallah!" Barô kheun bèk tajam that. Ya, ni rupanya watèe ka meugeurubum barô la ilaha illallah. Tanyoe ka meunan kan? Tanyoe meunan. Nyoe siap, teuh neu teuh ka teunang-teunang udeb. Nyan tuha keu Allah. Peugah geulanteue sigoe-goe Tuhan. Pum, geulanteue. Nyan nyang teungku-teungku, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Teungku-teungku, mai tanyoe kan teungku, tum, ka peulalé TV. Baru teuingat keu TV. HP ka peulalé. Ka HP teuingat. Ban ka geumpa, geumpa. Mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya, nyoe nyang na iman cit ka teuingat keu Allah. Itu nyang tuha-tuha ban, geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk miet dara-dara, siap cok joh HP tuléh bak HP nyan. Geumpa. Mata teuh HP tapi. Preh ureuëng komen. Dudoe komen lé ureuëng, "Pat geumpa?" Alu jamok. Na ureuëng komen, "Alu jamok tong alu pijét ah." Kan alu jamok, alu putéh. Man jamok nyan hana maté-maté. Nyai dah nyang ilée. Ha kan? Rayeuk geumpa 4,5. Pusat jih pat? Pusat jih Banda Aceh. Pusat ideh pruet inoe raya geumpa. Baru teuingat keu Allah. Maka kheun ureuëng tuha jameun meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyoe brat geumpa, brat, neu-eu teuh tsunami. Teuh tsunami kon brat geumpa, mandum meuratéb. Di Banda Aceh ureuëng watée geumpa nyan, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Nyan ureuëng Islam. Cina, Cina i peunayong, that ramé nyan, iplueng cit. Sira iplueng Cina i meuratéb cit. I ureuëng tanyoe, "La ilaha illallah, la ilaha," awak Cina, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pulai ma keulai. Ha, buka. Ho ka trok cerita lé, hana meuho lé, ya. Ka. Rupanya tanyoe, mak tanyoe geuklik, aneuk teulahé klik. Nyang gura na mak bidan, mak bidan pih klik. Di mak bidan pih geukheun, "Bèk ka klik lé mandum na. Ilong nyoe ka klik mandum, hana kukeureuja." Na mak tuan, mak tuan klik. Aneuk teulahé aneuk tanyoe, beda ngon lahé Nabi. Lahé aneuk tanyoe mak bidan klik, geukheun lé mak bidan. Ilong pih bèk klik mandum, hana kukeureuja. Na mak tuan, ni mak tuan pih geukutuk-kutuk bak ulèe, meulintèe. Aneuk ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk ka klik lé aneuk meutuwah. Lakoe keu-20 goe ka kutelepon hana icok HP lé, ka meukawen laén. Ureueng inong nyan tapeugah. Mangat tacok aka peuet tujoh tatimbak bak aneuk aki geusadum sakét. Ya kan? Ya kan? Itanyoe nyang bèk lakoe meukawen lah. Nyang keu nyang hanjeuet, meuzina jeuet. Meucewek jeuet, mabök bisa kumaafkan. Meunyoe mabök jeuet, dumpu jeuet, nyang bèk sipeue meukawen laén. Alah, inong pungo. Bukai lé. Meunyoe meunan tanyoe sineuk mandum klik. Nyang habéh gura malam nyan ijak asèe-asèe klik teulahé tanyoe. Ijak burông, burông, burông iklik. I burông lé lheueh mugreb ju sitan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu, "Oh, burông nyoe kiban ka klik, agen chip ka lahé lom." Tapi watée lahé Nabi hana klik. Sebab sakét that, melahirkan sakét. Droeneuh patéh sakét meuhan? Ureueng agam, ureueng inong peue han patéh lé geurasa. Sakét that ureueng agam eu, ci neueu keunoe ureueng agam. Nyoe lakée meu'ah mi beuh, nyoe lôn peugah cit. Keupeue lôn peugah nyoe? Supaya aneuk ngat teuingat keu ureueng chik, lakoe ngat teuingat keu peurumoh. Jeuet mi kan? Jeuet lôn peugah kan? Hai ureueng agam eu keunoe eu. Ureueng inong keudeh eu, keudeh. Keudeh tunong keudeh eu. Ka. Hai ureueng agam. Watée lahé, plak lahé geutanyoe, syab lahé aneuk geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe lahé bak Polindes, mi kan? Watée lahé bak Polindes, ka icok aneuk tanyoe itimang nyoe kan? Nyoe kan? Keupeue itimang? Peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk miet? Watée itimang 4 kilo, 3 kilo siteungoh, nyang sehat 5 kilo. Na mi nyang 5 kilo? Na kan? Na. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun geupeugah, "Ikah Wahid nyan, watée lahé keu 4 kilo siteungoh." Beuet raya aku. Nya, geukheun, rupanya 4 kilo siteungoh. Tabayang tu, masya Allah. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe 4 kilo siteungoh. Peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk tanyoe teungku. Nam, limong, peuet, ci neubayang teuk meunyoe 4, 4 kilo mantong, kub jrai. Keunoe neueu ho ureueng agam. Nyoe ié aqua nyoe. Nyoe na ié dalam, nyoe ubena raya, nyoe na 1 kilo nyoe. Na, hana, nyoe ubena hana 1 kilo, 0,5 kilo na. Hana lôn tuan rasa dak na 3 on, 3 on ubena raya. Aci neubayang ureueng agam, meunyoe tanyoe tatoh ék ubena teubiet. Ho tajak. Hase tatoh inoe, ilok teuntui, u Malaya payah talingkeue. Trok keudeh itimbak ngon laser. Ipanco lé barô brui teubiet. Ka tanyong bak dokto Malaysia, "Berapa, Pak Dokter?" Ijaweueb dokto, "20 juta saja, 20 juta." Uroe teusot, "La ilaha illallah, Pak Dokter, ék 20 juta, bu 20 ribèe pajoh." Peujeuet meuhai yum ék ngon yum bu. Ikheun dokto Malaysia kali ukeue pajoh ék nyang meuhai ngon teubiet bu nyang murah. Nyoe ubena ék lakée meu'ah nyoe, nyoe ubé sakét, nyoe meunyoe iteubiet, nyang habéh sakét sikhan iteubiet. Iteubiet sikhan hana nyan, u dalam hai tamong, u luwa hai teubiet. Nyan meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan meunyoe tatoh ubena ék bak babah daka, bak irigasi teungku ci neubayang. Terét lam ié lam babah daka, plum, ibeudôh ié watée jeuet rah muka meunan. Nyoe meunyoe ubena ék iteubiet puta tapeugah bak Tuhan. Nyoe ubena ék teungku meunyoe tamumat bak jeundela tatran, reuloh jeundela. Ya. Ya kan? Ié mata ka abéh, ék ka lheueh teubiet. Nyoe kon peugah keu dajeue teungku, ngat teuingat aneuk, aneuk, ngat teuingat keu ma. Sakét that ma keu bak peulahé geutanyoe. Ho droeneuh ureueng agam beuteuingat keu peurumoh neuh. Jareueng that mi, ureueng agam nyang teuingat lagée ilôn peugah nyan. Ubena ureueng agam nyang ka trok malam nyoe nyang na teuingat keu lôn sidroe. Sakét that, ilôn meupeurasaan ureueng, lôn leumbut ureueng, baper. Ka, nyoe bit ai, sakét that mi. Maka ureueng inong ci neueu teuk 5 kilo, 4 kilo geupeulahé, meunyoe seumpat keumbeue 5-5 kilo dua boh, 10 kilo saboh raga eungkot teuga peulahé. Beuteuingat keu jasa ureueng chik, beuteuingat keu jasa peurumoh ureueng agam. Hék that bak ipeulahé aneuk-aneuk tanyoe. Itanyoe takheun lé tiep ai ka peulahé lom beuh, ukeue lom beuh, lom beuh. Itu oi peurumoh dak meujeuet buet droe, neumubuet lé droe na sigoe-goe. Sakét that. Bukai lé, ci neueu. Nyan bak geupeulahé, maka sakét that. Rupanya Aminah watée geupeulahé Nabi tanyoe hana lagée nyan. Nya. Rupanya Nabi geutanyoe hana peususah ureueng chik. Itanyoe nyang abéh gura ban lahé ka tapeususah ureueng chik, nyang abéh gura sampoe maté mantong peususah ureueng. Ka han ék tapeuseunang, paleng ubeuet bék peususah, nyan tugaih tanyoe. Han ék tapeuseunang ureueng chik, bék peususah sagai ka jeuet. Nya, meunan. Rupanya watée lahé Nabi tanyoe teungku syab malam lahé Nabi ci deungoe. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Soe bidan malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet. Pan deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Bak Google lah. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Arak 2023 meuta ka akai sot droeneuh. Trok Asiah malam nyan. Hai, ci deungoe bèk uteuk. Lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi tanyoe teulahé mampak geupeugah Teungku lam kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi teucrup lahé. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumalu, meunyoe deuh keumaluan umat hana i. Ni, maka lahé Nabi teucrup lagèe ureueng seumayang. Pakon Nabi lahé lagèe ureueng seumayang? Tanda Nabi neuba ulèe Nabi meutangah u langèt. Meutangah meunyoe basa tanyoe peue kheun meujangak? Beuet ulèe keudéh. Keupeue? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Watèe teuhah babah Nabi teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi tanyoe ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka geutanyoe taingat keu lahé na. Ya, kamoe dah. Nyan tujuan tapeugöt peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat keu Nabi ban lahé, karena Nabi ban lahé teuingat keu geuta, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan mandum tanyoe roh geukheun Nabi. Neubeudôh Asiah malam nyan neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watèe geubeuet, geubeuet meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah bak Asiah, "Asiah, bèk tacok sinyak lôn meunan, bèk tabeuet sinyak lôn meunan. Nampak ija sawak lôn, tabungkôh bacut, tabalot sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot Nabi tanyoe. Óh lheueh geubalot, barô geubeuet, ban geukalon lé Asiah. Masya Allah. Yong wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Di lahé Nabi hana meulabô ngon, hana meusineuk darah. Di lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé, pih hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé, tapi nyoe darah jai that-that." Peuék ié saboh tima, oh han seb saboh tima nyoe ka teubiet darah batée, that teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram meureumpok lom nyoe ubé kaca aqua, aneuk miet han seb buleuen jiteubiet. Meukarat jiteubiet neukalon Piala Dunia ka habéh. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Yoh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan, artinya Nabi tanyoe pih ka lheueh, pakon ka lheueh sunat. Meunyoe gohlom sunat, payah sunat lé ureuëng. Meunyoe sunat lé ureuëng, ka ié cit keumaluan Nabi. Ya, geujeuet Nabi watée lahé ka lheueh khatan. Ban geumat bée wangi luar biasa. Cukôp hayeue bée wangi Nabi tanyoe. Meujeureulah meucahaya. Nyang aneh malam nyan na bak kayée ka maté, teubiet bungöng imuboh geutat jai. Bak kayée maté imuboh. Na krueng nyang hantom tho malam nyan ka tho. Na krueng nyang hantom na ié malam nyan ka peunoh ié. Rupanya meubalek suasana ngon wab lahé na. Abdul Muthalib, nek Nabi tanyoe teungoh geuduek bak Ka'bah ngku. Teungoh geuduek, rupanya geukalon situasi, teungoh geuduek-duek, tum sigoe. Bum lé. Uta tum bum. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa, pam, pam, pum, pum, bum, lé reubah patong. Rupanya Lata, Uzza, Hubal, Manat, 360 boh patong, hanco mandum malam nyan. Nyan, meuatrek-atrek Abdul Muthalib. Geuatrek Abdul Muthalib geukalon angén tan, geumpa, han peue ta lé keujadian. Bak meuatrek meusadeue bak bintéh ka meusadeue Abdul Muthalib teungoh geumeusadeue, teungoh geukalon geukeureuléng sidroe rupanya meumeusu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq, katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Geugeusuek. Pat babah keuh ka meusu? Meuploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu. Peue jeuet malam nyoe ka meusu? Teungoh geugusuk-gusuk, kai meusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Tuhan, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot Abdul Muthalib, ka dua boh sagoe meusu, geumat lom geugusuk lom. Eh, kok ka meusu? Baroekon hana hantom ka meusu, pat babah keuh? Teungoh geugusuk-gusuk nyan, kai meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ka lom geumat lom, eh. Ka lhèe boh sagoe meusu. Geujeungok lé Abdul Muthalib bak sagoe keupeuet, i kah peue kapreh. Rupanya sagoe keupeuet meusu lom. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi lahé Ka'bah imeusu. Dia lahé na tanyoe geuntot di teubiet. Keujeuet kheng di dia. Rupanya watèe lahé Nabi, malaikat ka trok keunan, geukalon lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupangkai Nabi tanyoe, geutingku Nabi tanyoe, ho geuba lé Nabi tanyoe lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupeuék keudeh u angkasa. Nan deungoe mi? Bèk teuk, bèk teuk. Ha, nyoe ka, nyoe, insya Allah ka 2023. Ka. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa keudeh lam awan. Keupeue? Geujak peugah lé malaikat bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, jibalek-balek di angkasa. Seunang até wab lahé na. Nyan keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat geuba u langét lom ka lheueh. Geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba Nabi u laôt, jak keumaweng kot? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Peubuet cit? Jak peugah lé malaikat bak asoe laôt, "Eungkot! Binatang nyang na lam laôt beurangkapeue, keurungkong, meunyoe basa tanyoe udeueng peue nyang na, hai! Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Nyoe ubena eungkot jiteumeugom mandum, ubena asoe laôt, jue ie laôt. Galak seunang até wab lahé na. Nyang keujeuet Nabi ka treb ka ipreh lé binatang. Makhluk lam donya ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon Nabi Muhammad tapeulahé, taperingati uroe lahé? Pakon ulama taperingati uroe meuninggai?" Aci jaweueb sigoe. Pakon Nabi Muhammad taperingati uroe Lahé. Pakon ulama nyang taperingati hul Abon nyan uroe meuning, peue jih hana sabat. Nabi Muhammad gohlom lahé ka tateupeue göt. Di ulama watée lahé hana tateupeue göt. Pajan tateupeue göt? Oh lheueh meuling dalam peurjalanan udeb gobnyan göt sampai meuninggai, maka taperingati uroe meuning. Ya, watée lahé na tateupeue gobnyan göt? Na tateupeue gobnyan jeuet keu ulama? Hana, saban geuh lahé tanyoe jih, tanyoe tapike watée lahé jeuet keu ulama, rupanya jeuet keu u groh. Jeuet keu uri ai dia. Ya, rupanya, ya, rupanya Nabi tanyoe teungku cit ka ipreh-preh. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang lam uteuen lé malaikat, "Wahai lat batat, kayée batée, cangguek purée, tiek angsa peue nyang na, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, mandum sujud, nyang hana sujud bui ngon asée. Ha, bui ngon asée hana sujud, nyan laén partai dua boh. Peue tanda? Bahwa tanda lahé Nabi hana mandum galak seunang ureuëng keu lahé na. Watée buleuen Maulud nyoe na ureuëng mandum seunang keu lahé Nabi? Hana. Asai ka Maulud ka na akun, akun bodong meunyoe bahasa awak meu'en Facebook, meu'en nyan ka na akun bodong saboh, ka tuléh-tuléh bid'ah. Asai Maulud Nabi ka bid'ah. Padahai bid'ah lam donya nyoe kon Maulud mantong, kok jai bid'ah laén, tapi keu bid'ah laén hana teuingat, nyang na teuingat sagai keu lahé na, na beungéh keu lahé Nabi. Nyan. Padahai meunoe mi, hai. Makna bid'ah kan? Ha, tikheun keu bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Di awaknyan keu nyan sabe-sabe ya pai. Awak nyang kon lagée geutanyoe kan? Ha, setiap bid'ah itu sesat, sesat itu dalam nuraka. Peue ta lé bid'ah nyan? Bid'ah sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh na, ipeugah teuk Maulud na geupeubuet Nabi. Nah, pane nyoe meunan? Meunoe tanyoe ci neu lôn peurunoe malam nyoe nyak mangat muphom tanyoe, tanyoe hana beuet meunoe ju muphom. Hai. Ubena buet Nabi mandum gét. Nyan apa ya? Cit deungoe teuka teuk lôn ulang. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét.